Good morning. Welkom en Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen. Un emma wada, daut eewje Läwen es daut, daut wie dän eensich woaren Gott kjanen lieren. Un daut es wuarom wie hia sent. Wie lieren am hia kjanen, wie lieren mea soo to sennen aus hee es. Un wan wie ons opmoaken, dan woat gaunz vesecha wada waut Nieet sennen, waut wie bat vondoag nich jewist haben. Amen. Soo, wan wie reed sent un wan wie en Worship gonen, wan wie Gott aunbäden, wiels daut es waut Gott well, daut wie, hee well Aunbäda, dee am en Woarheit aunbäden. Amen. Canto más fuerte. precedieron y los que en él creerán, y cantarán a aquel que ya venció. Cantaremos siempre y amén. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Tú siempre serás santo, santo por siempre. Santo, santo, santo por siempre. Jesus, dankscheen, daut du best heilich fa emma. Jesus, dankscheen, daut wie die kjennen aunbäden en Woarheit un em Jeist. Dankscheen, daut du hast ons loosjekoft von de Sindensklaverie. Dankscheen, daut du wieescht wellich no de Ieed to komen. Daut doa een Dach kjeem, daut du jebuaren wortst. Daut doa een Dach kjeem, daut daut Jeschenkj, daut kjeem no de Ieed, wiels Gott leeft ons soo sea, daut hee die sien eensja Sän jeef. Soo daut aul dee, waut aun am jleewen, nich brucken veloaren gonen. Dankscheen, dankscheen, Jesus. Wie loden diene Jäajenwoat hia aun. Wie sajen: Komm, Har, dien Wajch. Komm un räd to ons. Komm, Jesus, komm. Dien Deena horcht. Räd. Räd. Jesus, dankscheen, dankscheen. Wie wellen vondoag bäden fa Famieljes, fa Elren, fa Kjinja, fa Jugend. Because daut es de Numma een Plon, waut Gott sien Sän no de Ieed brinjen deed. Hee säd, doa kjemt eene Tiet, daut de Vodasch äare Hoaten woaren no de Kjinja jedreit woaren un de Kjinja no de Vodasch. Un en dee Tiet läw wie. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie doafäa enstonen, daut de Famielje woat no Gott sien Plon nu läwen. Daut wie wellen eefach bäden, daut wua wie blint sent, wua wie irjentwaut missen, Daut wie Kjinja nich vestonen soo to lieren aus waut Gott sien Wellen es, daut hee ons waut kaun openboaren. Daut wie ons Denkjen opmoaken, soo daut hee ons kaun dän Schlätel jäwen, waut daut brukt, om onse Kjinja äare Hoaten bewoaren, dee lieren, dee dän Voda wiesen, daut dee woaren hungrich sennen no de Woarheit. Daut wie aus Elren woaren opp soon Wajch gonen, daut de Kjinja woaren sajen: "Ekj well nie nich een aundren Wajch aus daut." Amen. Wie woaren bäden doafäa. Ekj docht hia aun dis Varsch hia, wie onse Kjinja, de jinjste es 18, de elste es 23. Un wie kjennen nu hinkjikjen, sajen, wua hab wie aul wäa oajch jedonen, ooda waut haft jeschauft, waut haft nich jeschauft. Un daut es fa jieda een veschieden. Un dan well maunchmol well de Fient dan komen un eenen vedaumen met daut. Un von doa well ekj bloos sajen, wie woaren daut nich loten, because dan sent wie schwak. Dan sent wie ieeschtenfauls schwak, om onse Kjinja rajcht lieren. Spricha 17, Varsch 22 sajcht: "A joyful heart brings healing to both body and soul. But the one whose heart is crushed struggle with sickness and depression." Soo, wan wie schwak woaren un wie vedaumen ons met Dinja, waut wie nich haben rajcht jedonen, dan sent wie schwak. Un de Schlätel toom Kjinja oppbrinjen, de Famieljes toopbrinjen, daut es de Schlätel es Leew. Lot ons bäden. Voda Gott, wie komen bloos ver die un wie danken die fa Famieljes. Ekj dank die, daut wie hia enne Kjoakj sent, wua Grootelren sent, wua Elren sent, wua Kjinja sent, wua Jugend sent, wua Babys sent. Amen. Gott, du hast et soo wundavoll jemoakt. Doa sent soo väl Kjoakjen, doa sent bloos oole Lied bennen. Un hia es eene Kjoakj met een generation after generation. Un wie froagen bloos, daut dien Säajen woat bloos flowing derch dise Kjoakj. Un jiede Kjoakj, wua Famieljes sent, un daut wie Famieljes woaren verop nämen un sajen, wie gonen toop aus Famieljes. Wie bäden fa jieda Voda, fa jieda Mutta, waut hia es un waut online horchen deit. Ekj bäd bloos, daut de Weisheit vom Himmel woat raufkomen opp jieda een von ons un ons Weisheit jäwen, onse Kjinja opp dän Wajch to leiden un no die to wiesen. Dän Wajch, waut wie gonen, daut dee woat no die wiesen, Jesus. Wie bäden fa jieda Jugendlicha, fa jieda Kjint, waut hia vondoag es un online kjikjen deit. Daut jieda Kjint un jieda Jugendlicha woat sikj bloos no die dreien, Jesus, un no Eenichkjeit. Ekj bäd fa Eenichkjeit en de Famieljes. Amen. Wua emma Oneenichkjeit es. Un ekj saj uk, doa sent Menschen, waut de Jugend, waut doa sent, Kjinja, waut doa sent, dee sajen, see finjen nich dän Voda. De Voda leeft bie äa Voda. Oba wie bäden, daut dee woaren äare Uagen no die dreien, see woaren de Leew von dän Voda bie die finjen. Amen. Un ekj bäd, daut de Vodasch, waut doa nich rajcht verop gonen, daut dee woaren verop gonen un dee woaren äare Läwes endren un dee woaren een Unjascheet moaken en de Famieljes. Voda, dankscheen, dankscheen fa daut Läwen, waut du jejäft hast, un fa de Famieljes. Amen. Amen, amen. Halleluja. Jesus, dankscheen fa daut soo passieren woat. Aules es mäajlich fa dän, waut doa jleeft. Doawäajen es daut krakjt soo aus Alden säd, nich vedaumen. De Past es verbie. Waut verbie es, es verbie. Wie haben bloos ne Tookunft. Because wan wie ons nu hoolen aun waut wie jemist haben, waut ekj oajch jedonen hab, waut ekj nu aul seenen kaun, dan woa wie daut, waut wie verop haben, uk nich rajcht moaken. Because daut es däm Fient sien Plon, nu sell wie stonen un trigjkjikjen. Un daut es fa aule Eewichkjeit verbie. Oba waut doa nich verbie es, waut ver ons es. Wan wie kjeenmol daut, waut verbie es, fausthoolen, un daut proowen em Läwen to hoolen, daut es verbie. Bloos waut ver ons licht. Un daut es de Wajch von Jesus Christus, wua de Leew es, waut ons un onse Kjinja fält. Amen. Yes, halleluja. Soo, nu woa wie noch wieda bäden. Kjinja, well jie wieda komen, dise Boards hia opphäwen? Un dan woa wie noch wieda fa dise Menschen en Persoon bäden, waut hia bowen stonen un oppjeschräwen sent. Woa wie bäden, daut dit, wan dit noch väle, doa sent noch väle, waut nich Jesus haben, daut dee äwa dise Christmas muchten doch derch de Kjinja, waut Jesus haben, wan daut Elren sent, daut dee woaren opp eemol sajen, dän Jesus well ekj uk. Ooda wan daut Elren sent un Kjinja haben nich, wan dee Toopkomes haben, daut Jesus woat doa soo to seenen un to spieren sennen, daut woat eene Veendrunk jäwen, wan wie toopkomen. Wan wie sajen, dise Wienachten, aul wie dee wie noch Jeschwista haben, waut noch nich Jesus kjanen, wan wie dän soo väl Iernst utläwen, oba aun dee Leew waut hee es, daut dee woat doa no hungren. Daut wie woaren sajen, dit es de latste Wienachten, waut doa sent Onjleewje jewast en onse Famielje. De näakjste Wienachten expect wie aul en Christus to haben. Amen. Wie bäden fa dee. Father God, in the name of Jesus, krakjt nu, Gott, wie bäden fa jieda Persoon, waut opp dise Boards oppjeschräwen es. Holy Spirit, du weetst jieda Persoon eenslich. Du weetst äare Nomes aula, du kjanst dee, du weetst derch jieda Struggle, waut dee derchgonen. Un du weetst uk de Purpose, wäajen waut wie de Nomes doa oppjeschräwen haben. Un wie haben de Nomes doa oppjeschräwen, wäajen wie dee leewen. Amen. Un ekj bäd besonda, krakjt nu, Gott, wie bäden rein aula, daut wie woaren enstonen fa dee. Daut dee woaren de Leew kjrieen. Dee woaren de Leew feelen, de Purpose, wäajen waut du opp de Ieed jekomen best. Du kjeemst opp de Ieed, wäajen du leefst ons. Un daut see woaren derch dise Christmas Season, daut see woaren opp eemol seenen, daut dee woaren eene Openboarunk kjrieen. Dee woaren seenen, wäajen waut du werkjlich opp de Ieed jekomen best. Wäajen waut wie Christmas celebrating doonen, daut es, wäajen du ons leewen deetst. Du hast ons ieescht jeleeft. Doawäajen kjenn wie die nu uk leewen. Un daut dee Leew, dee woat derchschälen derch jieda Persoon. Dee woat vondoag soo feelen, doa es kjeene Hopninj fa an. Oba ekj bäd besonda, daut dee woaren eene niee Hopninj kjrieen en äa Läwen. Dee woaren seenen, doa es eene groote Hopninj un doa es eene groote Tookunft fa an. Waut de gaunze Dach es, daut väle Lichta Dachen doonen. Dise Wienachten, daut dee opp eemol woaren seenen, hey, kjikj mol, doa es werkjlich noch Licht. Ekj kaun wieda wajch gonen, wäajen du best opp Ieed jekomen, om daut wie kjennen wieda wajch gonen, wäajen doa es eene groote Hopninj fa ons. Un ekj bäd besonda fa dee, daut dee woaren de Leew spieren un dee woaren dee aunnämen. Un daut dee woaren en daut läwen un die lowen un die priesen fa wäa du best. In Jesus' name. Amen, amen. Daut Licht, daut schient em Diestren, un de Diestanis kaun et nich äwakomen. Daut es de Hopninj, waut wie haben. Daut Licht es soo doa, daut Diestanis mott veloten. Jieda Persoon, waut aul Jesus haft aunjenomen, daut Licht es en die bennen oppjegonen, daut Dach doa bennen. Lot daut bloos Dach un Dach woaren, soo aus wie Gott kjanen lieren. Met am kjanen lieren, am danken, am aunbäden, woat daut emma Dach. Nu woa wie sure moaken, daut wie onse Famielje woaren daut Licht loten seenen. Un daut Diestanis woat ut däm Stich, daut mott bloos veschwinjen, soo daut dee woaren daut Licht seenen, en Jesus sienen Nomen. Soo, wie woaren noch een Leet aunbäden un am lowen, danken. Un wan du west no väaren komen, dit es nich bloos bie daut latste, bie jieda Leet. Du hast emma hia Rum, komm no väaren un wie woaren am bloos aunbäden un vejäten von de Wäakj, waut wie jehaut haben, un no väaren kjikjen, wäa Jesus es. Amen. Halleluja. Kjeena jrata. Daut Opfa es jenuach fa ons. Soo, welkom aula hia em Harn sien Hus. Es jeft noch irjentwua eene bätre Städ aus met Heilje toop Gott aunbäden? Ekj jleew nich. Daut es de baste Städ, wua ekj kaun sennen, met Heilje toop Gott aunbäden. Soo, un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen. Un noch eemol denkjen hoolen, morjen soo owes es de 22., actually, dän gaunzen Dach äwa es de 22. morjen. Oba soo owes es de Dach, de Owent, wua wie wellen hia fa daut Schoolprogram haben, daut es Klock 7. Un jie sent aula welkom doatoo. Komt daut unjastetten. Wiels daut es eene Generation, waut hinja ons kjemt, waut ons wichtich es. Un wan wie daut wiesen, wie unjastetten daut, daut moakt een Unjascheet en onse Kjinja. Iewen wan du nich hia Kjinja hast, komt daut unjastetten. Un daut aundre Dinkj, dän 24., Klock 6, dan woa wie wada hia sennen. Daut es Medwäakj soo owes. Un dan woa wie Medwäakj soo owes Kjoakj haben un Friedach nich. Un dan wada Sindach es de 28. Un dan woat wada zemorjes sennen. Un daut schone Dinkj es, wie freiden ons aula to disen Profeet un dee kjemt nich. Oba dee woat noch komen, soo. Daut es nu bloos, schauft nu jrods nich. Un Gott haft emma bloos bätret. Soo, wie erwoaten nu waut noch bäta sennen aus waut daut wudd jewast sennen, wan dee bloos eemol hia wudd jewast sennen. Veleicht kaun dee nu mea aus eemol prädjen. Un äwens, jlikj hab ekj nu aules bekaunt jemoakt, waut ekj nich vejäten hab. Hab ekj aules jesajcht, waut ekj well to sajen. Un äwens, woa wie sajen, daut, krakjt soo aus ekj aul säd, woa wie daut Licht loten dachen dise Tiet. Dit es eene Tiet, doa dachen väle Lichta, un doa sellen noch väl mea Lichta dachen äwa Wienachtstiet. Because daut es eene representation von wäa Jesus es. Daut Licht kjeem en de Diestanis. Ekj stal mie väa, Himmel woat gaunz voll Lichta henjen. Un selfst es hee daut Licht. Daut sajcht, doa woat ons fält de Sonn doa nich un de Mon doa nich, wiels hee es daut Licht. Un Himmel woat soo dach sennen, daut et nich mol een Schauten jeft. Kjenn jie daut väastalen, daut woat nich een Schauten jäwen, doa woat nich een Schauten to finjen sennen em Himmel. Daut es waut dach. Daut woat jlikj derch ons dachen, daut Licht. Daut es wäa Gott es. Doa es kjeen Schauten, nuscht, soo dach. Wie haben waut jesajcht, doa woat kjeene Beschuldjunk sennen, wan wie eemol woaren ver dem Jerecht stonen. Un daut es krakjt de Uasoak, wuarom. Daut Licht woat ons derchdachen, bat opp de Knoakes un derch de Knoakes. Un wie woaren soo kloa seenen, soo kloa denkjen, ons woat daut nich biefaulen aun irjent sest wäm, aus aun onsen Rada un waut dee fa ons jedonen haft. Sest woat ons doa nuscht biefaulen. Die woat daut doa nich biefaulen, daut waut ekj jemist hab, wia mien Partner siene Schult. Ooda daut, wuarom ekj nich soo läw, daut wia wäajen miene Elren, Jeschwista kunnen mie nich vestonen. Ooda aul dee Dinja, doa woat nuscht soo waut sennen. Du woascht bloos seenen, de eensje Radunk, wäajen waut ekj hia en dit Dachlicht sie, es wäajen ekj daut aunjenomen hab, waut Jesus fa mie betolt haft. Un es daut nich scheen, doaraun to denkjen, de Dach kjemt. Wie räden nich von some movie. Wie räden von waut werkjlich. Latst eemol zemorjes, ekj jinkj bloos un säd: Gott, ekj dank die fa dän Dach, waut werkjlich woat. Ekj well die bloos face to face seenen. Un ekj säd, de Tiet, dee verant hia soo sea bosich, wan du die doa nenloten deist, daut es meist fuaz äwa, dan sent wie hia doa. Ekj säd, daut es actually Woarheit. Ekj sie meist fuaz doa, dan woa ekj fa emma die seenen. Daut wia soo aus ekj, Gott siene Jäajenwoat wort soo stoakj, bloos met daut seenen, ekj sie actually meist doa, wua ekj han well. Daut du kaust nich aundasch aus Gott bloos lowen, dise Tiet es meist aufjerant. Un wan wie Gott lowen fa dise Tiet es boolt aufjerant, dan woa wie bosich daut doonen, fa waut wie beroopen sent. Dan well wie nich ful sennen, wiels wie weeten, daut ons Läwen es aus een Vapor, daut es een Donst, dan es daut wajch. Un wan wie dee Tiet soo daut seenen, wäa weet noch, woo jrod daut de 24 wia Dezamba dise Tiet een Joa trigj. Wan wie bloos doaraun denkjen, daut feelt sikj soo, daut jeit nich, daut wie nu sajen, 12 Moonat sent vegonen. Krakjt soo hastich, woa wie hia wajch sennen. Krakjt soo hastich, daut woat krakjt soo kort aus daut sennen. Un doawäajen woa wie emma jieda Dach eene niee Entscheidunk moaken. Mien Läwen jehieet dän Harn un ekj woa bosich daut doonen, waut hee fa mie haft. Wan wie soo daut denkjen, dan es kjeene Tiet toom beschuldjen, daut es kjeene Tiet toom met irjentwäm strieden, daut es kjeene Tiet toom met mie rajchtfoadjen, daut es bloos de Tiet, miene Uagen aun Jesus to hoolen un daut to weeten, ekj hab een Ziel un daut es fa aule Eewichkjeit mien Rada em Jesecht to seenen. Un dan well wie daut hieren een Dach: Gooda, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. Daut es waut wie hia. Un daut woa wie bloos hieren, wan wie hia focused sent. Bloos wan wie weeten, daut de Roop es ver ons, dee es nich hinja ons. Krakjt soo aus wie hia ieescht bäden fa Elren un Kjinja. Daut es daut gaunz ieeschte, wua de Hurring deit met Vedaumnis. Wan wie denkjen aun onse Kjinja un aun wan wie aus Elren. Un daut es wuarom wie motten am em Uag hoolen, daut wie gaunz secha sent, de Tiet es noch nich derch. Ekj läw noch, ekj hab noch eene Chance. Un dee Chance, dee Tiet, waut ekj nu hab, well ekj bloos soo läwen, aus Gott daut well fa mie. Oba nu, wie haben noch waut Bibelvarsch läsen, ea wie jäwen doonen. Un Jake un Anna Peterson hia von de States, welkom hia. Un de Varsch, waut wie läsen wellen, daut es Spricha 3, Varsch 5 un doa wieda. Spricha 3, 5. Un daut sajcht soo dit: Vetru opp dän Harn gaunz un veloot die nich opp diene ieejne Jedanken. Met dien gaunzet Hoat veloot die opp am un hee woat die leiden. Un hee woat die leiden opp jiede Entscheidunk, waut du moakst. Woa bekomm eene enje Jemeenschoft. Daut sajcht, become intimate with him. Eene enje Jemeenschoft met am un waut emma du deist. Un hee woat die leiden, wua emma du jeist. Jleew nich fa een Moment, daut du weetst daut aula. Wiels Weisheit kjemt, wan du am ieescht met een onopjedeeldet Haunt jäwen. Un wadasteist aules, waut oajch es. Dan woascht du erfreschende Heelunk finjen fa dien Kjarpa un Jeist, no waut du velangst. Veharlich Gott met aul dien Rikjdom. Ea am met diene ieeschte Frucht, met jieda Enkomen, waut no die kjemt. Un diene Area von dien Läwen woat äwaschälen met Säajnungen, waut du nich to hoolen, daut es eene uncontainable source, daut es eene Kwal, waut du nich jeit to hoolen von daut bennaschte Fräd. Un dit es sea, sea kloa, waut de Spricha dit hia sajcht, daut Salomo, jleew ekj, haft daut jeschräwen. Daut wan wie aules, un aules waut wie doonen, daut wie am em Uag hoolen. Aules waut wie doonen, ons opp am veloten. Hee sajcht, dan woat hee onse Wäaj jlikj moaken. Dan weetst du, wiels waut sajcht hee, onse Wäaj? Wuarom woat hee ons daut jäwen opp onse Wäaj? Wiels hee ons hia opp Ieed daut jejäft haft, rejieren, oba met sienen Wellen. En sienen Wellen, soo aus hee daut well. Wie haben aule jieda Dach een Wajch, wua wie gonen, waut ons Wajch es. Dit es een Wajch, wua wie eefach dachdäajlich läwen, met Famielje, met Oabeit. Un wan wie oba am de Aunerkjanunk jäwen, dan woat hee opp dän Wajch, woat hee ons aulawäajen biestonen. Un hee woat ons aules opp dän Wajch jäwen, waut ons doaraun fält. Daut es wuarom wie aun jieda Dinkj, aun Oabeit, aun Famielje, waut emma wie doonen, wie haben nich oppjedeelde Jetta. Een Dach hab ekj disen Gott, un ieeschte Dach enne Wäakj, dan oppaussen waut ekj doo. Dan läw ekj noch heel Läwen no miene Meenunk no. Oba wan de äwaje Deel, dan es daut bloos aula normal. Dan schauf ekj soo aus mie jankat un ekj doo soo aus wie daut jewant sent. No, daut wie woaren bloos een Gott haben. Un opp dän veloot wie ons opp jieda Wajch waut wie gonen. Opp dän vetru wie aun aules waut ekj doo. Un wan daut something es waut nich goot es fa mie, dan kaun dee mie Dinja halpen daut ekj daut nich saul doonen. Wan wie am vetruen, dan kaun hee uk räden to ons. Dan woa wie uk seenen aus daut toom Säajen es. Dan woa wie seenen aus wie daut doonen sellen ooda nich doonen sellen. Wiels hee es de Woarheit. Hee es daut Licht fa onsen Wajch. Soo wan wie am Aunerkjanunk jäwen, dan es doa nich een aundra Wajch aus wie woaren toonämen. Dan woa wie toonämen en onse Seel, en onse Jesuntheit, uk en aules waut wie doonen. En finances, en Kjinja, marriage, waut emma wie, ons Läwen hia es, wie woaren en aules toonämen. Gott es nich een aundra Gott aun de Oabeit aus hia enne Kjoakj. Du kaust am bie de Oabeit de Ea jäwen un Aunerkjanunk, krakjt soo aus bie de, enne Kjoakj, wan du kjemst aunbäden. Doo daut aus een Aunbäden. Daut waut ekj doo, doo daut aus am Aunbäden, aus am Dankscheen sajen. Waut woat passieren, wan wie aun onse Oabeit soo daut wudden denkjen? Aules woat endren. Aules. Weet jie daut? Aul dee, dee jie noch utschaufen, wan jie soo daut wudden schaufen, fa june Wieet, soo aus wan jie fa Gott schaufen, jie wudden boolt nich mea utschaufen. Daut jeit nich mol. Buta du woascht met Fliet, intentionally sajen, weetst waut, ekj well emma een Hauntoabeida bliewen, dan jeit daut. Oba wan du een Ziel hast, nich Hauntoabeida to bliewen, selfst Wieet to woaren, wan du woascht soo schaufen bie dien Wieet, aus wan du Gott deenst, du woascht nich een Hauntoabeida bliewen. Daut jeit nich mol. Waut meen ekj met daut? Deen du soo aus wan du Jesus deenst. Dee Oabeit, waut du doa deist, wurscht du daut doonen, wan Jesus dien Wieet doa wia? Wurscht du daut soo dan doonen, aus du daut deist? Wan wie ons dee Froag beauntwuaden, ekj schauf nich, de Bibel sajcht daut. Dee sajcht, schauf fa june Wieet soo aus wan jie fa Jesus, fa Gott schaufen. Daut es jun Meista, sajcht hee. Wan wie soo daut wudden, ekj sie mie soo secha aus de Herr läft, daut dee, waut daut wudden läwen, dee bliewen nich Hauntoabeida. Wiels Gott sajcht, wan du die woascht deemootjen, dan woat hee die opprechten. Un daut Opprechten, selfst Wieet bekomen. Wäa feelt sikj een Maun, wan dee opp eemol selfst Wieet bekjemt? Ekj jleew, dee haben daut hia aula bie beläft. Utjeschauft un opp eemol sent wie bat doa, nu kaun ekj Oabeida haben. Un daut es krakjt waut Gott well. Gott well, daut et soo saul komen. Oba wie motten faithful sennen, daut es nich daut de Oabeida läaja es aus de Wieet. De Bibel sajcht daut näakjste, sajcht, oba jie Wieets, jie motten weeten, jie haben Meista em Himmel. Behaundelt june Oabeida soo aus Gott junt behaundelt. Dan stalt sikj bloos aules trigj. Dan sent wie bloos eefach opp eemol unja een Schutz aus Oabeida, aus Wieet. Aules. Wie sent unja een Schutz. Wie läwen no Gott sien Bilt no. Un daut es waut ekj ons well Moot moaken. Uk wie aus Frues, waut tus met onse Kjinja sent. Wie feelen ons, wie sent daut de kjlanste Oabeit, waut et unja de Sonn jeft. Daut es nich soo? Wie jleewen, wie doonen sest nuscht aus bloos Mame sennen. Daut es actually daut jratste, waut unja dise Sonn jeft. Wie trakjen de Aposteln, de Profeeten, de Prädjasch, de Evangelisten, de Liera, dee haben wie unja ons, wie aus Frues. Dee Veauntwuatunk es groot. Wie haben waut Grootet. Wie wellen stonen un kjikjen, waut onse Kjinja woaren doonen. Onse Kjinja sellen ons wiet verbie wausen met Gloowen un met Leew, met Fräd, met Fräd, met Business. Ekj erwoat, onse Kjinja woaren ons wiet verbie sennen met aules. Doo niemols dit Denkjen haben, du woascht dien Kjint unja die hoolen un dee woat nich mea verbie komen. Daut, un daut de Elren sajen, miene Kjinja woaren mea doonen aus waut wie jedonen haben. Gott jeft ons bloos aules, aules, aules. Un daut es waut wie denkjen motten aun onse Kjinja. Un weetst, wan jie soo denkjen, jie wellen daut emma to Oabeida hoolen, dan sent jie uk gaunz opp orrajchte Städ. Gaunz orrajcht. De Wieets motten aun äare Oabeida aundenkjen, ekj lia hia somewhere Wieet bekomen. Ekj lia hia somewhere selfst Business to leiden. Ekj lia hia somewhere waut siene Famielje daut woat jäwen. Wie sent aula veauntwuatlich, jieda eena von ons. Wie sent aula, aus Fru ooda Maun, aus Wieet ooda Oabeida, wie sent aula ne Veauntwuatunk. Un wan wie daut woaren doonen, soo aus Spricha hia sajcht, aunerkjant am opp jieda Wajch. Wan opp jieda Wajch däm woat Aunerkjanunk jejäft woaren, doa woat soone Harmonie sennen, wua de Fient sikj kjeenmol opp veloten haud. Wiels de Fient es, un wan wie ieescht eene Eenichkjeit haben, daut es nich aundasch aus Gott Aunerkjanunk jäwen un dän emma eent haben. Un wan wie daut ieescht haben, dan kjemt Eenichkjeit nenn un dan haben wie Krauft. Wua et divided es, es nich Krauft, oppjedeelt. Oba wua et toop es, daut es Krauft. Daut es wuarom de Fient gaunz jäajen Famielje es. Because wua eene Famielje sikj eenich es, nich Spricha, Psalm sajcht daut, daut de Kjinja sent Feilen aun dän Voda siene Haunt. Waut sent Feilen? Dee sent toom Scheeten. Un daut es waut Kjinja sellen sennen. Dee sellen oppjetrocken un scheeten. Un wan wie dee woaren opptrakjen en Christus Jesus un dee dan loosloten, dee woaren oba väl wieda scheeten aus waut wie sent. Un daut es waut wie erwoaten. Dee Feil woat wiet foaren un dee woat krakjt dän Punto trafen. Dee woat trafen, wua ekj dän hab nu oppjetrocken. Wie woaren rajcht zielen. Daut brukt rajcht zielen. Wan ekj bloos jleew, oba dee woat doa utkomen, wua et woat well. Dee woat doa utkomen, wua et woat well. Oba daut woat besied een Punkt sennen. Un de reward woat weinich sennen. Soo, wie woaren sure moaken, wie aus Elren woaren, de reward woat groot sennen. met dän opptrakjen, met de Feil opptrakjen, un dee woat loosjeloten sennen. Dee woat foaren, un däm woat gonen to stoppen. Bat dee ieescht doa nenjeschoten es, wua dee han saul. Amen. Un doa ha wie de Krauft doatoo. Wie feelen ons fa onse, un daut hab ekj emma wada jesajcht, ekj vesto daut nich. Ekj weet nich woo. Ekj kom von soone Famielje, doa hauden see nich Respekt, doa hauden see nich Leew, nu vesto ekj daut uk nich. Oba ekj sie nu oba en eene Famielje nenjebuaren, wua daut aula es. Ekj sie nu von de Famielje, wua Leew es, wua Respekt es, wua Vejäwunk es, wua Aunerkjanunk es. Un nu, wäajen ekj von de Famielje sie, nu mott ekj mie opp dän veloten, nu jeft dee mie daut, to miene Kjinja daut jäwen. Un nu woa wie oppstonen, woa wie de Bibelvarschen läsen. Wan wie ons denkjen woaren met dit fellen, ekj kaun daut. Ekj kaun daut, daut es aulamäajlich. Ekj well Gott Aunerkjanunk jäwen un ekj kaun daut. Dan schift sikj aules. Aules schift en ons Denkjen un dan opp eemol see wie daut actually werkjlich, ekj kaun daut. Soo, wie woaren läsen, Malachi 3:10 bat 12. Brinjt daut volle Tieendel en Oppbewoarungshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Seia, 2. Korinta 9:6, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, Lukas 6:38, jäft, un junt woat eene goode Mot, dol jedrekjt, toop jescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met de Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die, daut wie han Jnod jekjräajen. De Jnod, waut Jesus Christus es. Un daut wie han Leew jekjräajen, de Leew, waut de Voda es. Un daut wie han eene Jemeenschoft jekjräajen, waut de Heilje Jeist es. Wie danken die doafäa. Wie danken die, daut du hast ons dän Wajch opjemoakt. Du kjeemst no de Ieed, wortst jebuaren aus een Kjint, bekjeemst Fleesch un Bloot, soo daut du kaust Fleesch un Bloot, Menschen, trigj daut jäwen, waut wie veloaren hauden. Daut du ons kaust daut jäwen, daut wie onse Kjinja kjennen opp dän rajchten Wajch opptrakjen. Soo daut wie kjennen en onse Oabeit, en waut emma wie doonen, die acknowledging. Un wie kjennen sajen, Herr, aules kjemt von die. Un doawäajen woa wie die ieren, fa jieda Dinkj, waut wie han, fa aules un aules hast du jemoakt. Un derch die, Jesus, es aules jemoakt. Wie danken die doafäa. Un ekj bäd bloos fa Vestentnis, Weisheit, enlighten our eyes, and give ons the spirit von revelation and knowledge. Soo daut wie woaren gonen bie et, jieda Dach. Daut wie woaren gonen en daut Licht un daut wie woaren jieda Dach eene niee Openboarunk kjrieen, woo daut Läwen em Rikj Gottes oabeit. Woo wie kjennen bosja siechrich sennen. Woo wie kjennen bosja de Veloarne raden. Woo wie kjennen bosja onse Jugend de Jeläajenheit jäwen, waut dee fält. Un woo wie kjennen bosja onse Schoolen opp dän Wajch han, daut du de Ea kjrichst, daut onse Generation woat bosich fa die oppjetrocken woaren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Nu es fa aulem Jeläajenheit. Ekj hia dit Wuat, Tiet äwa bosich. Bosich. De Tiet jeit bosich to Enj. Daut es Tiet, daut wie bosich aun onse Oabeit doonen. Un bosich meent nich ut Sorjen un ut Onjeduld. Daut meent bloos, daut wie sent ons secha, waut wie doonen. Wie han Fokus aun, wua wie han wellen, un wie velieren dän Fokus nich. Wäm es daut leicht, sea leicht Fokus velieren? Woo. Zemorjes met een Fokus aunfangen un zemowes hab wie aul vejäten, waut wie actually opp Meddach, waut de Fokus wia. Un doawäajen es et sea wichtich, wie kloa denkjen kjennen, Gott de Ea un Aunerkjanunk jäwen, soo daut wie kjennen Fokus bliewen. Because wan wie ieescht kjennen Fokus bliewen, dan jeit ons nich mea von de Mission auftokrieejen, waut Gott hia fa ons haft. Soo, un nu, daut näakjste kjeem, wie halpen welkom Apostel John hia opp de Stage fa de Bootschoft. Halleluja. Ah, dankscheen. Es nich von onjefäa. Well, Waut fa een scheenen Morjen wada aunjefongen, eh? Come on. Wie haben nich bloos aunjefongen, wie woaren derchfieren. Wie woaren derchfieren em Nomen von Jesus. Weet jie, Ellen bäd hia fa Famieljes. Un ekj docht soo, wow, it was so powerful. Un weet jie, un some Dinja, wan du eene Famielje hast, some Dinja sitst du opp eemol to schaufen. Hast du uk mol soo jehaut? Like, een Deel schaufen nich, oba opp eemol hast du some Dinja, feelst du to schaufen. Un dan feelst du die bät groot, eh? Ah, jo, daut haft jeschauft. Un weet jie, ekj wia dise Wäakj, ekj hab overall, lota Tiet, ekj hab mie noch soo bewundat äwa onse Kjinja, waut dee doonen. Un ekj well junt hia een kortet Video hia to wiesen, daut well ekj aul eemol een bät spälen. Oba ekj well junt daut hia to wiesen, un dan kjenn jie seenen, waut bie ons passieren deit, waut nu nich passieet, un nu opp eemol fangt daut aun to passieren. Daut es actually noch een bät waut doahinja. Well jie daut Video hia mol spälen? Weet jie, dit wia soo interessaunt, nu opp eemol hastich, ekj haud soon kjeenmol en onse Famielje fa lang nich jeseenen. Nu opp eemol hastich, nu kjemt onse kjliene Janaya, wan dee zemorjes oppsteit, wan dee dän Bad rut holen well en de School, dee haft daut Buak ver äare Näs, dan hol ekj dän Bad rut, dan jeit dee soo stonen aum Desch, dan sat see sikj dol un kjikjt en äa Buak nenn. Un jistren ekj schauf, un opp eemol sach ekj daut dee hupst un läst Buak. Jo, daut haud ekj uk, oba dee hupst un läst Buak, weet jie, dee haud daut doabie. Dan kjikj ekj, kjikj, like, waut deist du hia? Dan sajcht see, ekj doo Buak läsen. Dee hupst doa. Un dit, waut ekj doa opp Video moak, lota fruach ekj daut, aus see daut enjeworden, no, see wia daut nich enjeworden. Weet jie waut, dee wia soo focused, waut dee doa deed, dee wia nich mea aun. Ekj haud opp daut aundre Video säd ekj, well jie mol weeten, waut daut loten wudd, wan jie wudden soo met een Buak, aus jie met een Phone doonen. Un daut es waut daut loten deed, weet jie. Oba weet jie waut daut jebrukt haft? Eena haft ons TV en eene Akj nenjedroagen. Un dee haft een Jeetsläpel bie ons Tesla, wan doa wäa nenkrupen deed. Un dee haft daut äwa dän Hinjawäajen jehäft. Un wan dee well Movies kjikjen, dan woat daut ieescht mol aufstoppen. Ekj saj nich, wie haben hia aules aufjestoppt, dee kjennen nuscht mea. Oba weet jie waut? Ons Fokus es nich mea Screen Time soo väl. Dee sellen aundret doonen. Un automatically fangen dee aun, doa mea noch waut aundret to doonen. Ekj saj, weet jie waut? Väl daut, waut wie met onse Kjinja nich kjennen aunfangen, daut es kjeen siene Schult, aus diene. Because du hast een Babysitter un de Babysitter es TV. Un ekj well sajen, wie haben daut kjlien bät jechanged en ons Hus. Ekj saj daut opp eemol, un ekj aule Credit kjrieech aun. Weetst du waut, ekj saj nich, daut ekj soon groota Maun sie, oba ekj kaun nu opp de Sied stonen un sajen, yeah, it works. Oba weet jie waut? Waut? Oh jo, oh jo. Un weet jie waut? Un daut schauft, ekj well junt bloos sajen, dit jeft mie väl Moot. Un de Kjinja fangen kloara to denkjen. Dee fangen aun, dee sajen, een kjlienet Kjint, wan daut väl Screen kjricht, daut daut doa meent, fangen aun oajch to denkjen. Dee kjennen nich mea kloa denkjen. Un dee wellen rein aules opp de Welt, wellen dee haben, daut saul soo aus een TV deit. Un TV deit emma Billa, deit emma tut, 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 tut. Weet jie, daut sent bloos Billa, waut dee flipping doonen. Un dan, wan de kjliene Kjinja von dee, wan dee wua rom sent, sea väl Kjinja, waut von dee aun sajen, daut es boring, dee sajen, daut es because dee haben TV jekjikjt. Un TV deit emma bosich, un dise Welt, dee dreit noch nich soo bosich. Weet jie, un dan es daut boring, wua dee sent. Un daut es onse Schult, wie loten dee too väl daut sennen. Ekj saj nich, jie sellen nu kjeen TV mea haben un aules, weet jie. Dan woaren see opp eemol daut ieeschte Mol, dan de TVs wajchdroagen, wan Prädja kjemt. Soo, wan ekj nich komen doo, weet jie waut, jie brucken nich TVs wajchdroagen, weet jie waut? Jie kjennen werkjlich TV watchen. Oba ekj well junt sajen, wan jie Trubbel haben met june Kjinja, dee räden too väl von boring, daut Läwen sea boring es, un wan dee unjawäajes sent, dee wellen nich met Kjinja toop spälen, un doa sent Dinja, waut doa aunjeit, dan kjikj no die selfst un doo een Spieejel ver diene Näs hoolen un kjikj, wuarom daut es. Un du woascht meist nich weeten, wuarom daut es. Wie kjennen doa bloos mea waut met doonen. Du doa een kjliena Shift doonen, woat daut daut ieeschte Stoot een bät schwoa sennen, yes, daut woat. Onse Kjinja haben sea jeschräajen. Onse Kjinja sent sea brow. Nä, aules es boring. Wuarom kaun ekj nich doonen? Un weet jie waut, nu opp eemol es daut boring emma. Un ekj kaun bloos sajen, God is good. Wie kjennen doa waut met doonen. Ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Ekj hop, daut Moot toospräakjen, daut es nich irjentwäm hia sajen, waut jie nich kjennen doonen. Ekj well junt sajen, waut jie kjennen doonen. Come on. Ekj weet, wie Elren von dän ieeschten Dach, wan wie wieren wajchjefoaren, weetst du, dan säd ekj, dan well wie some Dinja doonen. Kjinja, nu kjenn jie een Movie watchen. Un weetst du waut, daut es kjeen Trubbel, kjeen Trubbel nich. Oba wan daut es aus Dach fa Dach un Dach un Dach. De Frues wellen de Meddach nich met de Kjinja waut to doonen haben, dee stoppen dee ver dän TV. De Mana wellen sowieso nich met de Kjinja waut haben, stoppen dee ver dän Phone. Dee stoppen ver dän TV. Weetst du waut, daut es nich lieren. Daut es dee somewhere hanbrinjen, daut dee de Liera sent. Un de Bibel sajcht, dee woaren soo bekomen aus äa Liera es. Un weetst du waut, un daut es nich, wua wie onse Kjinja haben wellen. Bloos met sajen, oba jo, EMC haben aula toop, oba wie hauden noch nich, wie haben noch nich gaunz, oba wie sent nu wieda jekomen. Halleluja, amen. God is good. Come on. Weetst du, ekj hab daut noch mol scheen noch een kjlien bät puchen. Weetst du waut, un dan go wie wieda, nä? Come on. Come on. Du kjenst daut seenen, wan wie ons toop stonen dan. Waut daut deit. Waut Peter doa säd, daut wie, waut Grootet, waut wie väl Mol noch beläwen deeden, met aus Famielje. Weetst du, doa een poa Wieed sent, un wua wie ons aula haben wullen schlachten, nä? Un weetst du waut, un wie bäden doafäa, un daut Schlachten bekjeem Läwen, nä? Doa kjeem Säajen, un doa wia Moot, un wie kunnen aules beräden, un doa wia een groota Säajen bie. Weetst du waut, daut es mea wieet aus irjent waut aundret. Ekj haud een Brooda, waut doa fa 3 Joa nich haud bie miene Mame bie jesat, un dee saut dan uk met ons toop, aula toop Meddach. Come on. Come on. Daut es mea wieet aus een million bucks. Daut es mea wieet aus 50 million bucks. Weetst du waut? Wan wie kjennen aus Famielje toop sennen, daut es waut. Un waut Peter hia säd, daut fa junt meent daut veleicht nich väl, oba fa ons meent daut mea. Oh yes, come on, halleluja. Ekj sie soo froo met miene Famielje. Ah, mien Brooda Klus haft hia, daut es sien Jeburtsdach. Woo best du nu, 14? Come on. Yeah, happy birthday, brother. Jo, daut es mien Brooda sien Jeburtsdach vondoag. Wan jie dän noch wellen een Jeschenkj brinjen, daut sure mie een grootet. Oba jo, brinjt dee waut. Soo, jo, hee es daut wieet. Hee haft nich sea väl, dee fält mie waut to brinjen, daut hee mau een bät mea haft. Soo, jo. Come on, God is good. Na jo, wie wellen nich bloos Spos, wie wellen de Bootschoft haben, oba wie haben nich bloos Spos, wie haben noch Läwen jehaut. So, this is powerful. Ekj hab vondoag eene Bootschoft, waut de Herr mie sajen deed, waut woa fa ons es. Wie prädjen nich fa de Nobadarpa, wie prädjen nich fa de Nobakjoakjen, wie prädjen hia fa dän Herrn sien Hus. Daut dee woaren veendat woaren, dee woaren Läwen haben, un wan wie fa dän Herrn sien Hus prädjen, dan meent daut John Paulus, doa met doarunja. Un dee woat veendat woaren. Oba ekj hab hia vondoag aun eena Städ, ekj well hia een poa Varschen läsen un dan woa wie wieda gonen. Daut es en 2. Kjennichs, Kapitel 2, Varsch 4 un wieda. Doa woa wie een poa Varschen läsen. Un dan hop ekj, woat vondoag de Uagen opgonen von sommje Dinja, waut mie sent de Uagen opjegonen, wua ekj opp eemol seenen doo, ekj sie aum aundren Chapter oppjekomen. Daut sajcht et dit: Un Elijah säd to am, oh, 2. Kjennichs, Kapitel 2, Varsch 4. There you go. Daut kjemt doa äwa daut Äwasatsstoffje rut. Un kjikj doa rut, bro. What? Come on, Johnny. Yeah, you're doing a good job there, up there. Come on. Jeff am de Haunt, Johnny. Jo, dee woat vondoag gaunz jesäajent sennen. Un dee, waut hia Spaunisch sent, dee woaren aule oppnämen kjennen. Come on, in Jesus' name. Aules. Jo, noch mea. Jo, jo. Johnny, dee woat flowing, dee woat mie verbie komen. Jo. 2. Kjennichs. Okay, en 2. Kjennichs. Jo, 2. Kjennichs, Kapitel 2, Varsch 4. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Finj jie 2. Kjennichs? Jo, fuaz hinja 1. Kjennichs. Jo, weetst du, fuaz hinja dän 1. Kjennichs. Wan du ieescht bloos een Kjennich jehaut hast, dän tweeden, daut es dan de tweede, daut es hinja dän ieeschten. Soo, daut sajcht et dit. Un Elijah säd to am: Elisha, bliew du hia. De Herr haft mie no Jericho jeschekjt, oba hee säd: Soo secha aus de Herr läft un du läfst, ekj velot die nich. Aus see dan no Jericho kjeemen, kjeemen de Profeeten äare Jinja en Jericho no Elisha un säden to am: Weetst du uk, daut de Har vondoag woat dienen Harn von die wajchnämen? Un hee säd to am: Jo, ekj weet daut, oba räd bloos nich doavon. Un Elisha säd to am: Bliew du hia. De Har haft mie no dän Jordan jeschekjt. Oba hee säd: Soo secha aus de Har läft un du läfst, ekj velot die nich. Soo jinjen dee twee wieda. Weet jie, dit es super powerful, dise kort Enjstje hia, wan du weetst, waut doa aungonen deed. Dit wia een Profeet, waut doa haft sea väl Wunda jedonen. Dit wia een Profeet, wan dee waut sajen deed, daut passieed. Daut dieed veleicht een Stootje, oba daut passieed, waut dee jesajcht haud. Dee haft Doodes oppjewakjt. Dee haud jesajcht, daut saul nich räajnen, un daut räajend nich. Daut Dinja jedonen. Oba dee haud een, waut met am wia, dee bekjikjt dän. Un dee säd: Daut, waut du hast, daut well ekj uk haben. Un dee säd: Ekj well uk soo sennen un ekj feel mie protected. I don't know, aus du opp dise Ieed somewhere hast, wua du die emma protected feelen deist. Du feelst die emma soo, du best unja däm. Du feelst die emma soo, wan dee nich wudd rom sennen, dan wudd et schlajcht gonen. Ooda wan dee nich wudd rom sennen, waut saul ekj dan doonen? Weet jie, ekj haud soon een Frint en mien Läwen, waut emma bowen mie wia. Dee wia emma bowen mie. Mie feeld sikj soo, wan mie waut fäld, ekj wist daut, wan ekj wudd bie sie Dinja komen, ekj wudd protected sennen. Wia een sea, sea feina Frint en mien Läwen. Oba weet jie waut? Dan es opp eemol eene Tiet, dan hieescht du daut, daut de Frint veleicht woat veloten. Ooda de Frint woat somwaut doonen en dien Läwen. Dan es die daut soo, mucht ekj daut nich hieren opp dise Ieed, daut soont kunn passieren. Hee mott soont jehaut, mucht ekj daut bloos nich hieren. Daut es waut Elisha, because de aundre Profeeten, waut en Jericho wieren, dee säden soo stell: Hast du daut aul jehieet? Waut daut meent, daut wieren uk Profeeten, waut dee hieren deeden. Oba dee säden soo stell: Hast du daut aul jehieet? Dien Kopp, dien Kopp, dien Hoa, dien Liera, dee woat vondoag noch veloten. Dan sajcht hee: Yes, ekj hab daut jehieet, oba räd doa nich von. Ekj well daut nich hieren. Sajcht hee: Ekj well daut nich hieren. Wäajen waut? Wäajen ekj sie protected unja däm. Ekj sie jesäajent unja däm. Oba eent, waut Elisha deed, waut väle Christen vondoag nich doonen, daut es dit: Ekj woa nich loosloten. Ekj woa nich loosloten, bat ekj daut hab, waut mie fält, daut ekj auleen gonen kaun. Ekj woa nich loosloten, bat ekj daut kaun, waut ekj auleen gonen kaun. Un waut hia passieren deed, ekj well vondoag eene Message haben: Best du reed, to eene aundre Sied gonen? Best du reed, to eene aundre Sied gonen? Weet jie, Elisha, dee säd soo stell, Elijah. Elijah, daut mott wie weeten. Elijah, daut wia de eldra Profeet. Elisha, daut wia de jinjra Profeet. Okay, de eldra Profeet, daut wia dee, dee waut kjemma jestorwen es. Dee joag met de Pieed nom Himmel. Daut es ons kloa, nich? Elisha wia de kjliena Profeet, de jinjra Profeet, waut dicht bie Elijah wia, wan hee opp de Ieed gonen deed. Oba nu säd eena, daut Elijah, dee säd soo stell: Met mie es et nu Tiet, ekj woa no de aundre Sied Jordan gonen, un dan woa ekj en dän Himmel jenomen woaren. Du bliew bloos en dit Sied Jordan, un ekj woa no jane Sied gonen, un dan woa ekj veloten, soo waut du hia kaust maklich bliewen, wua du best. Un weet jie waut? Elisha säd: Ekj sie nich opp de Ieed jekomen to maklich sennen. Ekj sie no de Ieed jekomen, om daut haben, waut du hast. Un ekj woa die nich loosloten, bat ekj daut hab. Un ekj weet, daut daut woat nich aundasch passieren, aus ekj mott derch dän Jordan gonen, bat de aundre Sied gonen. Weet jie, hia es somwaut benn, väle Christen, dee wellen Johanes 3:16. Oba weet jie waut, Johanes 3:16 woat die bat dän Himmel brinjen. Oba lot mie dit sajen, de aundre, daut woat die opp de Reis, de goode Reis moaken, de aundre Poat von de Bibel. Ekj well die sajen, Johanes 3:16 es sea goot, oba de aundre Poat von de Bibel fält die, om opp dise Ieed gonen. Johanes 3:16 woat die en dän Himmel brinjen, daut wellen väle Christen. Dee wellen en dit Sied Jordan bliewen, wua et maklich es, wua ekj kaun bliewen, wua see mie nich woaren utlachen, wua dee mie nich woaren domm sajen, wua dee mie nich woaren sajen, daut halpt nich aun met mie, wua dee mie nich beese Fient nanen woaren, wua aules woat fein sennen, doa wellen dee bliewen. Soo lang aus ekj een Dach woa en dän Himmel komen. Oba weet jie waut? Daut aundre, waut Johanes 14:12 es, daut es de aundre Sied River. Dan best du aun de aundre Sied, dan woat aul daut passieren. Un Elisha sajcht daut, wan Elijah sajcht, wan Elisha woat no de aundre Sied komen met mie toop, dan es aul daut Trubbel opp dän. Un ekj well daut nich haben. Weetst du waut, some Menschen, wan dee noch mol no die komen dan, un dise Message, wan ekj dise reed moaken deed, I don't know aus daut fa junt soo es, oba some Menschen, waut met mie toop gonen dan, un dee sajen, ekj well daut uk, waut du hast, un dee pressing in, un dee sajen, ekj well aul daut, waut ekj kaun, aules, waut ekj kaun, toom Jesus sien Läwen nofoljen. Weetst du waut, ekj wudd eenjemol jleichen to die to doonen, krakjt soo aus Elijah deed. Ekj wudd jleichen to sajen, bliew bloos doa, wua du nu best. Weetst du, wan du woascht mie nokomen, wan du woascht mie hinjaraun komen, daut woat Trubbel jäwen. Weetst du, wan du mie woascht hinjaraun komen un du west uk doa, dan woascht du utjelacht woaren, du woascht du utjespott woaren, du woascht du vefläakt woaren un du woascht du nich mea wieet sennen opp dise Ieed. Un weetst du waut? Na, some von dee, dee sajen soo, daut es mie eendoont. Oba soo lang aus ekj daut kjrie, dan woa ekj daut haben. Weetst du waut? En dee Sied Jordan kaust du jerat sennen, oba disen Sied Jordan hast du de Anointing. Un de Anointing woascht du fa betolen. Un dise Sied hab ekj betolt. Daut es betolt aum Kjriez opp Golgatha, 100%. Oba en dise Sied woascht du opp de Ieed betolen. Doa woascht du betolen un du woascht dän Säajen kjrieen. Wie seenen daut von Elijah un Elisha. Waut säd hee? Waut säd hee, waut hee wull von Elijah haben? Sajcht, ekj well een double portion haben, waut du hast. Un weetst du, wie seenen daut Elisha, dee kjrieech dobbelt mol soo väl vefolcht aus Elijah. Un Elisha, na, dit wia emma, Elijah, dee haft, 14. Oh jo, 14 Wunda jedonen. Waut de groote Wunda sent, waut oppjeschräwen. Elisha haft 28 Wunda jedonen. Dee haud 27 Wunda jedonen opp de Ieed, waut groot oppjeschräwen. Daut 28. Wunda passieet, wan hee doot leech un wia en Sorj benn un wia noch mau bloos Knoakes un schmeeten see een Dooden opp un dan wakt hee noch opp. Daut wia daut 28. Wunda. Krakjt daut Dobbelde, waut Elijah deed, kjrieech Elisha, oba daut wia Vefoljunk uk. Un doawäajen es daut, doano aus du anointed best, doano woaren dee opp dise Ieed raufsaten. Doano woat dien Nomen veleicht opp dise Ieed eemol raufjedonen woaren. Oba weetst du waut, wan du nich reed best toom tolen, dan best du nich reed toom läwen. Ekj well die vondoag sajen, sie reed toom tolen, soo daut du woascht kjennen reed sennen toom läwen. Un wie wellen vondoag, wie wellen no de aundre Sied gonen. Wie sajen, ekj well no de aundre Sied. Ekj weet daut disen Frint, waut ekj haud, daut wia soon gooda Frint. Ekj wist aulawäajen, wua wie toop jinjen, doa wist ekj daut ekj kunn mie opp dän veloten, dee wudd opp miene Sied sennen. Oba ekj wist daut een Dach, ekj mott no de aundre Sied. Ekj wist daut een Dach, ekj mott doa no dee Sied gonen. Dan sach ekj daut, wan ekj woa no dee Sied gonen, ekj well daut nich mol hieren, oba somewhat en mie benn säd, dan woascht du disen Frint loos sennen. Somewhat en mie benn säd, wan du woascht no dee Sied gonen, dan woascht du disen Frint loos sennen. Un daut well mie nich nämen, daut well mie nich nämen, daut well mie nich nämen. Oba weetst du waut? Halleluja. Daut es daut baste, waut en mien Läwen passieet wia. Wan Elisha nich haud loosjeloten von Elijah, lot mie dit sajen, dan wudd hee never de Anointing jekjräajen haben. Oba hee säd soo, steit, ekj well daut, waut du hast, un dan es mie eendoont, wan du veloten best, dan woa ekj opp de Ieed selfst gonen. Oba ekj mott daut eemol haben, toom waut ekj Krauft hab, dise Ieed to gonen. Un daut es waut Gott von die un von die un mie well. Wie motten daut eemol haben, toom waut wie kjennen forwards gonen. Waut brukt daut? Daut du un ekj daut woaren betolen. Soo daut du un ekj daut woaren kjrieen. Come on, halleluja. Jeff Gott de Haunt, because ekj weet daut, daut es wäa wie vondoag sent. Wie sent dee, waut doa äwagonen doonen. Un weetst du waut, väle Menschen vondoag, dee sent soo, steit, wan daut ieescht Christen sent, dan weeten dee nich mea, waut wie opp dise Ieed sellen doonen. Ieescht wia ekj eena, ekj läw fa dän Diewel, ekj wia en dän sien Rikj benn, oba nu sie ekj een Christ, nu weet ekj nich mea, waut ekj saul doonen. Lot mie dit sajen, wan du nich een Christ wieescht, dan wieescht du jehunted. Okay? Nu, wan du een Christ best, nu best du een Hunter. Daut es waut de Unjascheet es. Een Hunter, daut es, somebody es hinja die un schitt die. Un daut es woo väle Christen vondoag sikj opp de Welt romflieen doonen. Dee rannen sikj emma rom, aus somebody es hinja die, somebody schitt die, somebody es. Oba weetst du waut, wan du ieescht äwa dän Jordan best jegonen, dan kjemst du opp eemol trigj, dan jeist du jäajen daut, waut jäajen die kjemt, dan äwanemst du daut. Un daut es waut ekj vondoag well sajen. Best du reed, om äwa dän Jordan gonen? Daut du opp eemol woascht trigj gonen, soo aus Elisha deed. Hee kjeem trigj, un waut deeden de 50 Profeeten? De 50 Profeeten, waut dän ieescht utlachen deeden, un säden, daut halpt nuscht met die aun. Weetst du, daut dien Kopp velat? Weetst du, daut daut dien Haupt veloten haft? Weetst du, daut daut diene Hoa veloten doonen? Weetst du, daut daut dän Säajen, waut opp die es, woat veloten? Oba Elisha säd, ekj woa, mie es Angst. Ekj weet nich, ekj jleew Elisha, dee velat daut. Hee säd, mie es Angst, waut met mie woat passieren. Oba soo lang aus ekj de Anointing woa haben, dan woat et schaufen. Soo hee dän hinjaraun, hee penseld dän hinjaraun, wua emma hee kunn, bat daut hee schauft. Wan hee dan trigj kjeem, dan lachten see dän noch ut. dee waut doa besied wieren, oba de Profeeten deeden nich. De Profeeten hauden jeseenen. Un weetst du waut een interessauntet Dinkj wia, wua de Profeeten wieren? De Profeeten wieren en daut Launt, waut nich mea sull oppjebut. Doa huckten de Profeeten sikj rom. Daut wia een Launt, waut doa sull destroyed woaren. Daut es wua de Profeeten wieren. Dee horchten no dise Welt, dee horchten no de Dinja. Daut es eene aundre Bootschoft, oba waut mie interessaunt es, de Profeeten wieren nich äwa dän Jordan jegonen. Oba de Profeeten wieren en daut Launt benn, daut Jericho, waut doa sull doljebroaken, waut nich fresch sull oppjebut woaren. Daut es wua de Profeeten benn huckten deeden. Un deeden sikj schwoa moaken met de aundre Profeeten. Un säden: "Oh, jan Profeet, jleew, wunda wäa hee es. Weetst du daut, daut dien Profeet woat von die veloten, dee waut äwa die es?" Oba wan dee trigj kjeem, wan Elisha trigj kjeem, weetst du, daut es een Mauntel, waut hee kjrieech, een Mauntel, daut wia, waut hee sikj äwanämen deed, un daut foll noch rauf, wan Elisha ieescht en dän Himmel foaren deed, dan Elijah, dan neem Elisha daut, un dee feeld sikj groot, fuaz feeld hee sikj veloten. Un säd: "Hab ekj waut jekjräajen?" Oba dan neem hee dän, dan sajcht daut, dee dreid dän toop, wan hee dän toop jedreit haud, dan jinkj hee wada no dän Jordan, un dan hieed hee daut bloos, dän Mauntel, waut Elijah brucken deed, toom hia han gonen, dän Mauntel hab ekj nu soo waut ekj kaun trigj gonen, toom daut erfellen, waut Elisha opp dise Ieed deed. Soo, dan neem hee dän Mauntel, dan schlakjt hee dän doa em Wota nenn, dan deed hee sikj wada en twee Deel. Dan säd hee: "Wow, ekj hab daut jekjräajen." Lot mie dit sajen, sometimes wan du daut jekjräajen hast, fuaz feelst du die soo, daut helt nich waut aun. Oba hool daut faust. Hool daut faust, opp eemol hast du jeseenen. Oh. Weetst du waut, ekj hab velangt jebät. Ekj hab velangt jebät, daut Gott sull Wunda doonen, doa wan ekj fa Menschen bäden deed. Un weetst du waut, un ekj sie noch nich doa, wua ekj aulawäajen well sennen, praise God, wua ekj hankomen. Oba ekj hab eemol hastich sach ekj daut, wan ekj een Mensch Henj oppläajen deed, doa wia eene aundre Krauft, doa wia een Mauntel äwa mie, waut ekj mie selfst haud must opp dise Ieed opmoaken, fa waut doa haud kunt opp mie komen. Waut brukt daut? Daut ekj von mie selfst vejäten deed. Weetst du waut, en dee Kaunt Jordan, doa wieren dee Profeeten. En dee Kaunt Jordan, doa wieren dee, waut dee säden, see jleewden aun Gott. Oba en dise Kaunt Jordan, doa kjrieejen dee dän Mauntel, daut dee opp eemol Power hauden toom gonen. En dee Kaunt Jordan sent väle Christen vondoag. En dee Kaunt Jordan sent väle, dee sajen: "Ekj well een Dach em Himmel sennen. Daut es mie een Dinkj, waut opp dise Ieed passieren woat. Soo lang aus ekj well em Himmel komen." Oba dise Sied Jordan, doa sent dee, waut anointed sent. Dee opp eemol trigjkomen doonen en disen Jordan nenn. Un dee sent wada trigj opp dise Ieed. Weetst du waut ekj saj? Ekj saj, soo steit. En dise Kaunt Jordan, wia daut Fleesch, wia de Ieed, wia de Welt, wia aules Onjerajchtichkjeit. En dise Kaunt Jordan wia de jeistliche Welt. Doa wia de Power, doa wia de Anointing. Un doa must Elijah no dise Sied gonen. Un wan hee en dise Sied wia, dan fua hee en dän Himmel. Because dee kunn nich aundasch aus dee must doa hankomen, wua Gott wia, wua Jesus wia. Fua hee en dän Himmel. Oba dan opp eemol hastich, nu haud hee de Power, nu jinkj hee trigj doa han, wua Fleesch, Welt, Onjerajchtichkjeit, Hurarie es, aules es. Un daut es wua du woascht mank jeschekjt woaren. Wan du ieescht de Anointing hast von Gott jekjräajen, dan jeist du trigj wada no dee Sied Jordan. Un dan woascht du opp eemol seenen, nu best du de Maun, waut woascht du met daut doonen? Soo, nu woa wie hia mol horchen, waut hia passieren deit. Waut mie sea interessaunt es, krakjt dit jrods. Weetst du, waut mie interessaunt es, Elisha wist daut, wan ekj woa metgonen, daut woat mie Trubbel brinjen en mien Läwen. Oba hee kjrieech daut doawäajen. Ruth wist daut. Daut wia mie interessaunt. Ekj läs daut doa un sach ekj, Ruth, dee wist daut. Wan ekj met, waut heet dee? Naomi? Wan ekj met Naomi metgonen woa, dan woat mie veleicht, de Menschen woaren mie utlachen. Wan ekj go met Menschen, waut nich mien Race sent. Ekj go met Menschen, waut jäajen mie sent, dee woaren mie utlachen. Oba weetst du waut? Dee docht, dee deed daut doano betolen. Waut kjrieech dee doafäa? Dee kjrieech een Boas, nich een gooden. Soo, dee kjrieech een gooden Maun. Un dee kjrieech een Säajen en äa Läwen, oba dee told doafäa. Oba nu horch mol, soo steit. Nu sent wie opp eemol hastich, nu sent doa dusende Joaren wieda, nu kjemt Jesus opp de Ieed nopp. Nu opp eemol hastich nemt Jesus Jinja met sikj un lieet dee fa een Stoot. Veleicht fa, ekj jleew daut es about 2,5 Joa, waut hee doa jelieet haft. Dan opp eemol hastich sajcht Jesus: "Nu sie jie reed, toom äwa dän Jordan gonen. Nu sie jie reed, toom äwa dän Jordan gonen." Un dit well ekj haben, waut ons saul vondoag catchen, waut wie opp eemol hastich woaren aundasch sennen. Weetst du, Jesus deed en Matäus 16, Varsch 18. Hia well ekj haben, wua wie een kjlien bät vondoag nenkjikjen. Dit wia interessaunt, weetst du dit, ekj woa daut hia nich aula äwaläsen. Ekj woa leewa bloos, ekj woa doa räden von, jie haben daut aul aula jeläst. Oba hia es daut krakjt, wua Jesus met siene Jinja toop wia. Un Jesus wia jeweenlich rom Jerusalem. Daut es wua dee prädjen deed. Dee haud en Jerusalem, dee haud en Area, doa wua dee prädjen deed, dee jinkj doa met soo rom no de aundre Sieden. Oba nu opp eemol hastich, daut es en Caesarea. Nu opp eemol hastich, Varsch 13, nu opp eemol hastich jinkj hee no Caesarea. Un daut wieren about 20 Minuten to gonen. Un daut deed dee nich soo leicht. Jesus haft weinich aus dee bie Caesarea jewast. Oba nu opp eemol hastich säd Jesus: "Nu sie jie Jinja reed, ekj well junt waut wiesen." Un dit pausst krakjt met Elisha toop, waut Jesus, waut hee hia deed. Nu opp eemol hastich sie jie reed. Nu opp eemol hastich neem Jesus siene 12 Jinja, dan jinkj hee no Caesarea. Dan wan hee bie Caesarea wia, dan doa wia, dan neem hee sikj uk doa opp een Steen opp, opp een Boajch opp, un de Boajch, dee heet, Hermon, Hermon, daut es wua de Boajch heeten deed, jinkj hee opp de Boajch nopp, un dan wan hee opp de Boajch bowen wia, dan säd hee opp eemol hastich: "Waut sajen de Menschen, wäa ekj sie?" Daut es aula bekaunt. Dan sajcht eena, sajcht: "Du best Elijah", aundra sajcht: "Du best Profeet", aundra sajcht dit. Un dan opp eemol sajcht Petrus, un steit doa opp, de Petrus, de Brooda, nä? De Petrus, daut wia de Elisha. Dee wist, dee jleeft emma, hee wist aules un sure, dee kjrieech uk aules. Oba dee sajcht soo dit, sajcht hee: "Du best de woara Sän, de eensje Sän, dee waut wie ons kjennen opp veloten, de woara Gott. Du best dee, opp wäm wie kjennen ons Uagen oppsaten. Du best dee." Un weet jie, un hia sent de mieeschte Christen vondoag, dee haben et hia nich jewist, wua dee wia. Oba Jesus wia hia opp eene Städ, waut de gaunz oajchste Städ wia, wua een Mensch kunn sennen. Dee wia opp eene Städ, wua de Boajch wia, wua dee de Bulls hauden doot jemoakt. Weet jie, em Oolen Testament, wua de Elijah dee de Bulls doot moakt, de 700 Profeeten, wia noch 450 ooda 700? Dee weet ekj nich, nä. Halp mie schwind. 450. Okay, de 450 Profeeten doot moaken deed. Dit wia eene Städ, wua dee en 1. Mose, wua dee daut ieeschte Mol, waut dee weeten dan, waut dee han Aufjetta aunjebät. Daut wia opp disen Boajch. Dit wia de Boajch, wua daut gaunz oajch wia. De Boajch, dee haud een Loch. Un en daut Loch, doa wia daut, doa säden dee, doa wieren aule Demons bennen, waut doa rut kjeemen, un doa wull sikj kjeen Christ han. Doa wull sikj kjeena han, waut aun Gott jleewen deed. Doa jinjen bloos dee han, waut doa soo worshipping deeden, de Baals, waut doa worshipping deeden, äare Gods. Weet jie, doa wia Alexander the Great, daut wia eena, waut doa soo een Stoot de President wia, ooda dee, waut doa äwa dee wia. Dee found, dee haud dän Plauz gechanged. Dee haud ieescht haud hee een Nomen, nu haud hee Penn. Nand hee de Staut doa, de Plauz doa, daut wia Penn. Daut es waut et nanen deed. Un dit wia, wua dee deeden emma mea un mea beese Jeista, wua dee sajen, wua dee rutnämen deeden. Wan een Prisoner stoawen deed, waut de gaunz schlajchtsta Mensch wia, waut et jäwen deed, dee neemen dee von prison un dan schmeeten dee dee en dän Loch nenn. Dee säden, dee jeewen daut äwa no de Hal. Un wan doa irjentwaut Beeset aunjinkj, dee jinjen no daut Loch un säden, dit es daut oajchste, waut et jäwen deed, hia schmiet wie dee nenn. Un dee, waut doa dan beese Jeista aunbäden deeden, dee buden doa Tempels rom. Dee hauden doa 14 Tempels romjebut, rom daut Loch. Un säden, wie wellen von daut Loch mea. Wie wellen, wua daut oajchste es, wua beese Jeista sent, dee sellen rutkomen un dee sellen doa fa ons sennen. Un dit es, wua Jesus hanjinkj. Jesus jinkj opp dän Boajch nopp met siene 12, sad hee sikj dol un sajcht: "Waut sajen Menschen, wäa ekj sie?" Un dan sajen see daut aula. Un dan sajen dee, soo aus see jleewen, soo aus Jesus jedonen haft. Un wie sajen emma, opp de Openboarunk, waut dee doa kjrieen, opp dee bie dän Steen. Dee sajen, dee haft no dän Steen jewäsen. Dan sajcht hee, opp disen Steen woa ekj miene Kjoakj buen. Wua daut gaunz oajchste es, wua de gaunz oajchste Diewels sent, wua daut gaunz jratste opp dise Welt es, wua jie jleewen, daut gaunz beeseste es, doa woa ekj miene Kjoakj buen, wiels ekj hab junt jemoakt, toom jäajen gonen. Un dan sajcht hee, daut es dit, weet jie noch, moakt 100 Prozent Senn. Dan sajcht hee, the gates of hell woaren nich kjennen jäajen junt komen. Waut säden dee? Dee säden, ver daut Loch wia een Hakj jewast. Un daut Hakj, säden dee, daut wia daut Hakj, toom de Jeista nengonen, daut de Jeista wudden Trubbel brinjen, waut emma dee wudden. Un dan sajcht hee, the gates of hell woaren nich kjennen jäajen diene Famielje komen. The gates of hell woaren nich kjennen jäajen de Kjoakj gonen. Waut meen ekj met dit? Wua Christen vondoag dän Dach sellen een kjlien bät äa Denkjen endren, wua ekj mott mien Denkjen endren. Daut es opp eemol hastich. Wie sent nich aus Christen opp een cruise ship. Wie sent Christen opp een battlefield. Wie sent somewhere, wua wie jäajen gonen doonen. Wie doonen aunnämen. Jesus säd nich, wan du ieescht woascht een Christ sennen, dan kaust du en dise Jordan bliewen un kaust du bloos een feina Christ sennen. No, hee sajcht, komm en dise Jordan nenn, daut du anoint woascht sennen, un dan woascht du von doa wieda, woascht du jäajen dän Stroom gonen, waut jäajen die es. Un mieeschte Christen, dee weeten nich, nä, saul ekj bäden, daut Gott saul mie de Krankheit wajchnämen, ooda saul ekj bäden, daut ekj saul stoakj sennen, wan ekj krank sie? Dee weeten nich, nä. Saul ekj bäden, wan somewhere en mien Läwen, wan miene Famielje een beeset Läwen läwen deit, saul ekj bäden, daut miene Famielje saul trigj no Gott komen, ooda saul ekj bäden, daut Gott mie woat stoakj moaken, daut ekj daut kaun handlen? Weetst du, doa sent een poa Dinja, waut Menschen vondoag een bät confused sent. Ekj well die sajen, Gott haft kjeenmol jesajcht, hee well die stoakj moaken. Gott haft jesajcht, du saust daut aunnämen. Gott haft jesajcht, du, wie nemt dän opp dee Städ opp. Un säd, aules opp dise Ieed, waut jäajen diene Famielje es, jäajen diene Jesuntheit es, jäajen aules opp dise Ieed es, waut nich von Gott es, doa hab ekj die jesajcht, waut du saust daut gonen jäajen gonen un daut aunnämen fa Jesus. Come on, come on. Un dit es, wäa Jesus es. Un ekj well bloos haben, daut dit saul vondoag een kjlien bät nenkjlikjen. De mieeschte Christen, dee weeten vondoag nich, saul ekj bäden, saul ekj nich. Jesus but siene Kjoakj bat sie de Hal. Soo waut de Hal mott oppbakjen. Jesus rand nich fa de Hal, Jesus säd, de Hal woat von mie veschwinjen. Jesus rand nich von Diestanis, Jesus brocht Licht nenn, soo waut Diestanis must flieen. Jesus neem nich Krankheit aun, oba Jesus deed daut defeating, soo waut daut must von de Menschen veloten. Jesus neem nich Doot aun, wiels hee säd, Doot kjemt nich von Gott. Hee säd, daut must defeated in Jesus' name. Wan du west weeten, waut de Voda denkjt, kjikj no Jesus. Wan du west weeten, waut de Voda sitt, kjikj no Jesus. Wan du west weeten, waut de Voda vondoag opp Ieed well haben, waut de Kjoakj saul läwen, dan kjikj no Jesus. Waut Jesus opp Ieed deed, daut saul de Kjoakj vondoag doonen. Oba wie weeten nich, nä, sell wie daut aunnämen, ooda sell wie daut nich aunnämen? Wan wie krank sent, oba dee well haben, wie wellen derch dise Krankheit waut lieren. Wan Jesus derch de Krankheit nich waut jelieet haft, dan kaust du uk nich. Wan Jesus daut defeating deed, dan motst du daut uk defeating. Wan Jesus säd, daut kaun nich en diene Famielje nenkomen, dan motst du uk sajen, daut kaun nich en miene Famielje nenkomen. Un daut es wuarom wie vondoag opp eemol Menschen, dee weeten nich, nä, waut sell wie Christen doonen? Weetst du waut, ekj bäd, doa woaren broowe Christen oppstonen. Un dee woaren opp eemol sajen, nich en mien Hus woat dit Rum haben. Nich en Mexiko woat dit Rum haben. Nich en de States woat dit Rum haben. Weetst du waut, wuarom du vondoag dän Dach en de States een President nu hast, waut doa een Jesus proclaiming deit, un waut een Vice President es, waut dee jeit sajen, ekj jleew aun Jesus Christus? Weetst du wuarom? Because Christen haben jesajcht, mie es daut lang jenuach, daut wie een Launt haben, waut doa nich Jesus opphäwen deit. Un weetst du wuarom dee daut en Mexiko noch nich soo rajcht doonen? Because Christen haben jeschlopen. Oba dee woaren oppstonen. Come on, dee woaren de aundre Sied River opp eemol gonen. Un dee woaren sajen, ekj well de anointing, ekj well dän Mantel, wan ekj woa trigj gonen, dan woat sikj daut bieejen, waut ieescht mie utlachen deed. Ooda wan et noch woat utlachen, oba daut woat sikj kjrieen. Weetst du waut Elisha deed, wan hee trigj kjeem, daut es ons veleicht aula bekaunt. Oba hee kjeem trigj, de Profeeten haben daut jeseenen. Gott haft dän aunjeschieet. Dee kjikjten, woo Elijah doa derch jinkj, derch dän River, un dee kjikjten uk, woo hee trigj kjeem. Dee säden, krakjt de Power, waut Elijah haft, haft Elisha. Oba dan wieren doa een Häad kjliene Junges, 42 Junges, sajcht daut. Oba daut meent actually, daut meent, daut wieren junge Profeeten. Dee wieren voll von sikj selfst. Dee wieren voll von äa Läwen. Dee lachten Elisha ut. Un dee säden soo, du Koolkopp. Es daut soo bekaunt? Hee sajcht, du Koolkopp, waut west du hia? Weetst du, waut dee meent met dän Koolkopp? Dee meent, dee haud kjeen Leida. Weetst du, woo Menschen ons vondoag nanen doonen, wan wie sajen, dan wie sent, wäa wie en Jesus sent? Dee sajen, oh, du west die mau wada groot doonen. Oh, du jleichst wunda wäa to sennen. Oh, du jleichst jäajen Krankheit to gonen. Oh, how about that? Weetst du, waut een Mensch sajcht, how about du brukst eene Brell? Weetst du waut? Yes, ekj bruk eene Brell, oba nich lang. Come on, in Jesus' name. Oba weetst du waut, wan ekj eene Brell opp hab, ekj jleew still, daut Krankheit defeated woat. Miene Brell woat mie nich väasajen, waut Krankheit es. Okay, Jesus haft jesajcht, waut Krankheit es. Okay, oba nu, opp eemol haud sikj kjeena trigj, un dan deeden see am utlachen, säden see, ah, du jleichst, du hast een Hope, oba du hast kjeene, du best een Koolkopp, du hast kjeene Krauft nich. Daut es powerful, wan wie läsen en 1. Korinta 11. Wan du doa opp eemol seenen deist em Oolen Testament, un dan opp eemol seenen deist, waut em Nieen Testament passieren deit, dan moakt daut gaunz Senn. Doa sajen dee, waut de mieeschte Menschen wudden sajen, de Frues sullen een Duak om haben, de Frues sullen, saj mau, haben, weetst du waut? Daut bediet de Bedakjunk. De Bedakjunk, un de Bedakjunk es dee, wäa doa soo äwa es. Ooda dee, wäa doa de Leida es. Weetst du waut, wie aus Mana sellen de Bedakjunk sennen. Nu, wan du de ieeschte Varsch läst, dan kaust du daut gaunz kloa vestonen. De Mana sent de Bedakjunk fa de Fru. Un du kaust daut seenen, wan Elisha, dee nand de Kokopp, wan dee säd, du hast kjeen Liera nich. Du kjrichst sest von dee, wua ne Fru woat gonen, wan dee nand, du best een Kokopp. Wan dee woaren sajen, wuarom sie een Kokopp? Un du hast kjeen Liera. Un dan saj ekj, jo, daut moakt nich soo. Hee weet. Waut es oba soo? Daut wia 100 Prozent sien Bedakjunk. Oba vondoag dän Dach han wie daut jetwist, weetst du? Un ekj well die bloos sajen, well, nä, die de Mana, well wie een feinen Kopp voll Hoa han, nich, opp onse Fru, in Jesus' name. Oba weetst du, wan dee dan Strikj kjeemen, säden see, du Kokopp, un met dee daut säden, sach ekj daut dee 42, waut doa see dän deeden utlachen, utspotten, wäajen de Mauntel opp dän wia, wäajen de Blessing opp dän wia, wäajen dee daut betolt haud, wäajen dee daut jejleeft haud, wäajen dee daut aunjenomen haud. Ekj jleew, dee kjikjt dee stiew aun. Ekj jleew, dee stunt soo un kjikjt dee jlikj aun un säd, mien Gott es äwa dit. Come on, in Jesus' name. Weetst du, waut daut dan säd, waut passieed? Doa kjeem Boaren rut ut de Bosch, waut doa besied wia. Un sajcht, dee vereeten de 42 junge Menschen, dee waut am utjelacht hauden. Weetst du waut? Wan du een Anointing hast, some lachen äwa die. Oba weetst du waut? Doa kjemt ne Tiet, oba eent haft sikj vestäakjen, dee sikj irjentwua een Lach haben. Weetst du, some Menschen, waut mie utjelacht haben, un sajen, waut ekj von Lob sie, weetst du waut? Nu opp eemol haft sikj sennen un nich mea. Daut es okay. Ekj weet, daut dee woaren aula stell woaren, wiels mien Gott läft. Ekj woa dee bloos jlikj aunkjikjen, ekj woa gonen daut doonen, waut ekj fa beroopen sie to doonen. Weetst du waut, ekj go no de aundre Sied River un ekj woa daut kjrieen un dan woa ekj trigj gonen un daut gonen läwen. Wan Jesus daut sajcht, daut du un ekj daut kjennen doonen, dan bäta doo wie daut. Wan Jesus haft jesajcht, du un ekj sellen rannen von aules, waut opp dise Ieed es, von Sind, dan well ekj die eent sajen, Sind saul fa ons rannen. De gaunz mieeschte Menschen, dee wudden nich mol loten äare Kjinja. Un dit es een bät jefäalich, wan ekj dit woa sajen. Oba dee wudden nich mol loten äare Kjinja somewhere han brinjen, wua dee kunnen spälen, wua see Bia bennen hauden. Un ekj well junt eent sajen. Ekj hab actually een Gott. Un ekj bäd fa miene Kjinja. Un wan et fält, ekj jäw dee noch een bät een kjlien bät. Dan woaren dee hangonen, wua daut oajchste es. Un dee woaren veendat woaren, nich miene Kjinja. I expect ons Vicente un onse vea Mejalen, waut wie nu noch haben, ekj meen, daut wie haben nich mea, daut es, doa woaren nich mea komen. I mean, daut es, dee wie haben. Come on. Weetst du waut? Ekj expect, dee woaren dise Welt veendren, de Welt woat dee nich veendren. Mie es nich soo Angst, daut Sind dee woat aunjriepen, sonda dee woaren Sind em Pusen loten. I mean, Sind woat em Pusen loten fa dee. Come on. Ekj lia mie hia räden, weetst du? Du weetst jlikj, daut jie mie aunchecken doonen. Dan lia ekj bäta. Okay, in Jesus' name, daut es waut et es, wan Licht woat aunkomen. Licht haft nich Angst fa Diestanis. Oba Diestanis lat em Pusen, wan Licht aun jeswitcht woat. Komm hia mol no, wan et gaunz diesta es, zemorjes, wan hia bäden, dee nenkomen es, daut es gaunz diesta hia bennen. Nu nich, wiels nu hab ekj Christmas lights aun. Oba wan ekj dan aunswitchen doo, weetst du waut? Ekj denkj nich mea aun, daut Diestanis noch lang woat schaufen sennen, toom daut Licht jewennen. Dan haft hee daut jewonnen. Daut es, wan du daut ieescht weetst, wäa du en Jesus best. Daut es, wan du daut ieescht weeten deist, wan doa somewhere opp eemol ver die kjemt. Weetst du daut, Billy Graham, daut wia een groota Maun, waut Millionen Menschen sikj bekjieet haben. Weetst du waut dee deed eemol, wan hee soo aus de Motel kjeem? Doa deeden splitnoakje Frues, fluagen am hinjaraun un wullen dän een Hug jäwen, een Bilt moaken, un wullen dee daut en Newspapers nenstalen, daut dee dän wullen dän sienen Nomen rauf kjrieen. Billy Graham, dee haud nich Angst fa dee noakje Frues. Wiels dee wist, wäa hee en Gott wia. De mieeschte Christen von dee, dee wudden dee noakje Frues sajen. Weetst du, come on. Weetst du, daut es soo rarich. Doa haft, wie sent noch en dee Kaunt River, wua noch kjeene Anointing es. Wan ekj dise Kaunt River, wan ekj met dän Mauntel gonen doo, wan Sind aun die naunkjemt, Sind veschmolt, nich du. Dan opp eemol hast du, weetst du daut, waut du opp dise Ieed best jekomen. Du best opp Ieed oppjekomen, toom aunnämen fa Christus, un de Diewel woat die veloten. Waut sajcht daut? Daut sajcht en Jakobus, sajcht daut. Daut es en Jakobus, aun Petrus wudd sajen, unjastal die Gott, en Jakobus. Unjastal die Gott. Dan opp eemol hast du, recht die opp. Daut es waut ekj saj doa. Unjastal die Gott, recht die opp. Dan woat de Diewel von die veloten. Daut es dus dit. Ekj saj dus dit. Papa Jesus huach. Ekj bäd die unja. Oba Diewel wiet unja. Un nu woa ekj mie daut soo aunstrenjen. Wan Papa Jesus unja es. un du hia best, dan es de Diewel doa. Daut es nich, wäajen Jesus daut nich betolt haft, oba daut es, wäajen du daut nich hast aunjenomen. Wan de Diewel hia bie die es, wan de Sind eemol nauntkjemt un daut die äwanämen deit, dan meent et soo väl, dan es Gott hia bie die. Wan daut Bilt sikj hia romdreien deit, daut Gott hia es, un du unja best no de Bibel no, dan woat dit kjliene schwoare Tieekje veloten. Like daut kjliene schwoare, weetst du, dee woat ran. Because dee jleicht nich Licht. Dee jleicht nich Jerajchtichkjeit. Dee jleicht nich Anointing. Come on! Dee kaun daut nich handlen, dee kaun daut nich stand. Du, wäajen Jesus opp eemol haud, ekj säd, dee jinkj to stemmen met soo Broow han, stunt doa un säd: "No gates of hell woat jäajen de Kjoakj stonen, because de Kjoakj woat aules äwanämen. Dee woat pushing, dee woat daut wajchnämen. Soo woat Jesus woat nenkomen, doa woat Licht nenkomen, doa woat Jerajchtichkjeit nenkomen." Weetst du, waut väle Menschen es soo Angst, daut de Welt meist to Enj es, dee luren noch mau bat tus, daut saul noch eemol donnren, dan saul et foadich sennen. Weetst du, daut es goot veleicht, oba daut de Bibel rät doavon. Daut saul eemol noch däwen, dan woat et foadich sennen. Weetst du waut? No de Bibel no, du un ekj sellen brow gonen, wan de Church wajchjenomen woat woaren. Waut sajcht en Revelation? De Menschen woaren kjniepen. Dee woaren barschen, dee woaren sajen: "Dit wia noch de eensje, waut opp dise Ieed jäajen de Onjerajchtichkjeit stunden." Vondoag dän Dach es et noch een bät aundasch. Wan de Kjoakj soo wajchjenomen woat, woaren see sajen: "Nu kjenn wie bäta schaufen." Oba daut woat sikj endren. Weetst du, 2024 woat sikj dan endren. 2026 kjemt no. Ekj sie reed fa 2026. Ekj jleew, wie woaren enstonen, wie woaren aunnämen. Dit junge Volkj, waut en Drugs läwen deit, dee waut en Alkohol läwen deit, daut es hinja de Gates, weetst du daut? Weetst du daut, een Gate es kjeenmol jemoakt, toom irjentwaut, waut saul ekj sajen? Een Gate es nich jemoakt, toom waut de Power haft. Een Gate es jemoakt, toom Power opphoolen. Een Gate es nich daut de Power haft, oba dee helt daut opp. Wan du irjentwua wurscht een grooten Ball doahinja seenen, dee well die aunnämen, dee well die vebuksen, wan een stoakja Gate es, dee deit bloos daut opphoolen, daut dee Power nich kaun no die komen. Un Jesus sajcht es dit, dee groota Ball, waut doahinja es, sajcht hee: "Ekj well nich haben, daut du saust Angst haben fa de Gates." Waut daut opphoolen, waut Jan sajcht, du saust actually de Gates dotschuwen, un dan woat dee stonen loten, waut doahinja es. Un de mieeschte von ons, dee sajen: "Ah, de Gates, dee es doa. Ekj lot am stonen fa de Diewel. Dee woat mie opp eemol aunschieren. Dee woat opp eemol miene Kjinja irjentwaut doonen. Oh, oba miene Kjinja woaren opp eemol, weetst du waut? Ah, wow, yes, yes, oba Jesus woat aunkomen. Jesus woat veendren. Come on, in Jesus' name. Wan de Anointing hia äwakjemt, weetst du waut, nuscht opp dise Ieed flatat die mea. Doa kaun nuscht jäajen die komen. Weetst du waut, de latste Fient, waut du un ekj aulemol woaren kjamfen, daut es dän Doot. Un mie barscht et nich mea fa dän Doot. De Doot, dee barscht fa mie. Come on, in Jesus' name. Ekj jleew daut, waut Jesus säd. Un ekj well uk gonen läwen. Un wan hee daut säd, daut dit es wäa du un ekj sent, dan woa wie daut jleewen, daut du un ekj daut kjennen doonen. Wie woaren metgonen no de aundre Sied. Wie woaren nich tofräd sennen hia, wua wie nu jrod sent, wan wie noch nich de Anointing haben. Wan de Diewel nich flieen deit von ons, dan saj ekj: "Ekj well aunhoolen, bat ekj daut well haben. Ekj well een double portion haben." Dan opp eemol haud ekj, weetst du, dit es wada interessaunt. Dit sach ekj ieescht opp eemol haud ekj. Weetst du waut? Daut sajcht, Elijah, dee haud eene Anointing un 14 Wunda sent derch dän passieet, okay? Nu opp eemol sajcht hee: "Ekj well de Anointing von die, noch de double portion." Dan passieren 28 Wunda, groote Wunda. Okay, oba nu sajcht Jesus es dit, sajcht hee: "Wan ekj woa em Himmel foaren, dan woa ekj junt Krauft jäwen opp de Ieed, un jie woaren de Dinja doonen, waut ekj doo." Oba dan sajcht hee noch eemol, Johanes 14:12: "Un jie woaren jratre Dinja doonen aus dit." Un weetst du waut? Un daut es waut de Herr expecting deit, waut de Kjoakj woat doonen. Jesus deed jäajen Diewels gonen un de Kjoakj, dee woagt sikj nich jäajen dee to gonen. Come on, in Jesus' name. Wie woagen ons nich bloos jäajen dee to gonen. Dee es defeated in Jesus' name. Dee es doa unja, like, ai, ai, ai. Weetst du waut, daut es waut et es. Un daut es waut et woat bliewen. Well, nä, dee fangen bold to sennen un sajen: "In Jesus' name." Nich bold aum Kopp. Weetst du, oba wie wellen Boldness haben, okay? Wie wellen gonen un aunnämen un daut utläwen. Dan jieda Diewel, waut opp dise Ieed es, dee woat sajen, wan du un ekj aunkomen, dan saj: "Oh shit, I better go. If not, it will be hot. It will be hot." Weetst du waut? Anointing es hot. Anointing es hot. Wan du daut nich jleewen deist, du opp eemol someone else, du feelst opp eemol soo, du fangst du aule aun, onse Stal to hieren. Un twee Sachen haben see jedonen. Dee haben äwa die jerät, jo, ooda dee haben Angst fa die, weetst du? Un weetst du, ekj saj nich, de Menschen sellen Angst fa mie haben, oba weetst du waut, dee waut de Welt met, de Welt haft kjeene Angst fa mie. Weetst du, wäa Angst haft fa mie? Schreftjelieede un Farisäa. Because dee weeten krakjt, waut von de Lopsen see sent. Dee weeten krakjt, waut von Onschult see väa haben. Un dee haben Angst, because dee weeten, daut es een anointing bowen. Daut sent dee, waut dee lachen doonen. Daut sent dee, waut dee spotten doonen. Un weetst du waut? Un du un ekj woaren, best opp eemol bold aunjekjikjt, krakjt soo aus Elisha deed. Du un ekj woaren krakjt soo aus Petrus deed. Petrus wia de nieschieeje Doos. Petrus wia aulawäajen hinjaraun. Petrus, dee, wan emma dee kunn, wua dee siene Näs mank hinj. Un weetst du waut? And that was so good. Derch dän Petrus siene Näs, waut dee aulawäajen mank hinj, dee bekjieren sikj 3000 Stekj. Un hee säd: "Ekj lot nich loos, bat ekj daut hab." Even wan hee Jesus veloaren haud, daut hia sikj soo, daut wia too lot fa dän. Even Jesus nand siene Jinja, aule Jinja, bat Petrus säd, säd Petrus to dän. Weetst du waut, wan du die loossajen deist, wan du sajchst, daut meent nuscht bie Gott, Jesus kaun daut seenen, wan Petrus sikj loossajen deed, even Jesus nand am nich mea Jinja. Jesus säd: "Go saj miene Jinja daut, daut ekj sie oppjestonen en Petrus." Un Petrus kjeem trigj un Jesus neem dän opp un Jesus brukt dän soo aus nich een aundren opp dise Ieed. Weetst du waut, du kaust daut oajchste Dinkj opp dise Ieed jedonen haben. Oba lot mie dit sajen, wan du dee anointing opp die hast, du woascht Dinja doonen, soo aus nich een aundra opp dise Ieed. Weetst du waut? Halleluja. Thank you, Jesus. Woo, halleluja. Ekj feel soo, ekj saul mol prädjen in Jesus' name. Come on, somebody. God is good. And the anointing is here. Un soo, un wie kjennen daut utläwen. The church, the gates of hell will not prevail against the church. De Puaten von de Hal woaren nich kjennen jäajen de Kjoakj stonen. De Kjoakj woat et aunnämen un dee woat et utläwen. Ekj well die vondoag sajen, mucht de boldness en die nenkomen. Un dit es daut latste. I'm sure, dit woat daut latste sennen. Jo, some of you schliepen aul, I don't care. Ekj well junt oppwaken. In Jesus' name. Oba weetst du daut, vondoag dän Dach, es besonda online, dee sajen, daut jratste Movement opp dise Ieed, krakjt nu jrod online, es New Age and demonic forces. Dee haben followers like crazy. Wuarom? Because de junge Generation sieekjen no somewhat jratret. Dee sieekjen no soont, doa woat power sennen. Dee sieekjen no soont, dee Gott real es. Un weetst du waut de Kjoakj deit? Ekj woa nich doa opp eemol, ekj woa nich hia vondoag een bät brow räden, dan woaren opp eemol näakjsten Sindach nich soo väl hia en de Kjoakj sennen. Ekj bäd, ekj woa nich von New Age räden, ekj woa nich von demonic forces räden, ekj woa nich räden waut de Hal aules doa haft fa ons jäajen stonen deit, daut du nich kaust läwen. Ekj woa een bät fein sennen, eene feine Message brinjen, daut jie aula woaren mootich sennen. Weetst du waut? Un doa sent some junge Generation, dee sent soo hungrich. Dee sajen, mie fält mea. Ekj well daut, waut doa Läwen haft. Ekj well daut, waut doa real es. Ekj well daut, waut doa secha es. Un weetst du waut? Un daut woat passieren. Un daut woat mie sajen, daut wäajen dee Movement soo groot es, wan jie daut ieescht woaren seenen, daut de supernatural power es, dan woat daut meist krakjt soo aus en Aposteljeschicht deit. De Simons, waut doa soo haud väle Menschen veleit un deeden beese Machten driewen. Dee sach opp eemol, woo Filippus, woo doa Wunda un Tieekjen derch dän passieren deed. Dan kjeem dan de Filippus un sajcht, daut waut du hast, daut well ekj uk haben. Un dan sajcht hee, dan bekjieed hee sikj un sajcht, dän siene Followers bekjieren sikj uk. Un dee kjeemen hinjaraun un dee deeden daut, waut Gott haud. Dee deeden je noch een bät stupid Dinja. Weetst du, daut, oba dee foljen Jesus no. Un daut es waut du un ekj woaren opp dise Ieed haben. Ekj bäd em Nomen von Jesus, aul dee waut de New Age sent, aul dee waut dee Powers haben, komm, proow mol mien Gott. Wan du jleefst, dien New Age Gott haft Power, komm, proow mol Jesus Christus. Come on, dee haft Power. Dee deit aules defeating waut jäajen ons komen deit. In Jesus' name. Dee haft daut aul defeated. Un nu haben du un ekj dän Mauntel, om dän defeating in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Woo! De New Age, daut Stoff waut vondoag dän Dach es, wua de Menschen, de junge Menschen sikj met fellen, no, weetst du waut? Gott siene Power nenn, New Age vebrennt, aul daut waut opp Ieed sent, wua ekj mott Koaten räden, läsen, ekj mott miene Henj läsen, soo mott de Bän es, een Fäajelkje Bän es, ooda een Schwienche Bän es, ooda whatever de Bän es, weetst du waut? Daut Fäajelkje un daut Schwienche, oh, come on, in Jesus' name. Gott haft daut äwajenomen. Un Gott sajcht, ekj woa junt Krauft jäwen. Un jie woaren en Tungen räden. Un jie woaren Menschen de Henj oppläajen. Un dee woaren rutkomen ut de Jräwa. Dee waut doot sent, dee woaren fresch oppstonen. Un dee waut krank sent, dee woaren jeheelt woaren. Un dee waut nich kjennen en Tungen räden, dee woaren en Tungen räden. Un wan Schlangen woaren junt aunbieten, jie woaren jeheelt sennen. Un jie woaren gonen jratre Dinja doonen aus ekj opp dise Ieed jedonen hab. Come on, Kjoakj, jleew jie daut? In Jesus' name, jeff am de Haunt. Come on, in Jesus' name. Wie jleewen daut, waut hee jesajcht haft, daut woat passieren. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, come on. Thank you, Jesus. We praise you, we glorify you. Daut wie eene Kjoakj sent, waut du daut jleewen, daut waut du jesajcht hast. Wie sent nich eene Kjoakj, waut doa luren, noch een Dach woascht du komen. Wie sent eene Kjoakj, wie jleewen, daut du best jekomen. Wie jleewen, daut du hast ons anoint. Un wie jleewen, daut du hast ons beroopen. Wie jleewen, daut du ons hast krakjt en dise Tiet reed jemoakt, toom gonen un defeating the hell, defeating the gates of hell, because dee woaren nich jäajen ons stonen. Un wua emma dee doa hinja haft onse Kjinja jenomen un haft dee doa hinja jebrocht, dee woa wie dolbräakjen un woaren de Kjinja trigjhoolen. Wua emma dise junge Generation en Mexiko haft doa hinja han jebrocht, em Nomen von Jesus, wie woaren de Hallenpuaten dolbräakjen un wie nämen de junge Generation un sajen: "Komm rut en Jesus Christus." Un dee woaren fresch Läwen kjrieen. Un wua emma de government haft doa hinja, hinja de gates, doa hinja es, wie woaren daut fuatnämen un sajen, em Nomen von Jesus, wie woaren Licht oppdachen. Un opp eemol hastich woa wie seenen, woo Revival woat nenkomen, soo aus noch kjeenmol ea. In Jesus' name, come on. Hallelujah. Well jie aula oppstonen? Hallelujah. Ekj dank die, Jesus, daut Elisha nich en dise Jordan bliewen deed, wiels hee wist daut. Mie fält Gott siene Krauft, toom trigjgonen no de aundre Sied, because doa lachen dee mie ut. Un doa sajen dee, doa sie ekj defeated. Oba ekj weet daut, wan ekj woa dee Krauft kjrieen, waut Elijah haft, dan woa ekj trigjgonen, dan woa ekj jratre Krauft haben. Un ekj dank die, Jesus, daut du tru best. Du sajchst, wäm emma doa fält Weisheit, dee woat no mie komen, dee woat et kjrieen. Un ekj frei mie, daut Jesus, daut Johanes säd, soo steit: "Ekj woa met Wota deepen, daut dee woaren Buss doonen fa äare Sinden. Oba hinja mie kjemt eena, dee woat junt met dän Heiljen Jeist un met Fia deepen." Un wie seenen, waut en Aposteljeschicht 2 passieed, wan dee worden met Fia un met dän Heiljen Jeist jedeept. Un daut es waut ekj bäd, daut woat vondoag en dän Harn sien Hus. Un jieda eena, waut online kjikjen deit. Daut Fia, daut woat äwa die komen, un waut jedeept, daut meent, ekj sie unjajegonen. Un ekj sie nu met daut toop. Daut es äwa mie jekomen un ekj sie opp eemol eene aundre Persoon. Wow, hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj sach bloos, krakjt hia nu jrods met, ekj dit säd. Ekj sach, eene Persoon wort unjajeduckt. Un dan, wan dee trigj rutkjeem, dan haud hee dee Kjleeda, waut daut Wota haud. Un daut es, wan wie unjajeduckt sent en am, dan hab wie opp eemol dee Kjleeda, wäa hee es. Dan hab wie daut Licht, waut hee es. Dan sent wie opp eemol doa, waut hee opp dise Ieed wia, daut selwje du un ekj sent opp dise Ieed. Wie sellen daut gonen doonen, waut hee deed, em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut dise Menschen berooft sent un woaren et gonen läwen, em Nomen von Jesus. Wan du west vondoag en dise anointing, du sajchst, du hast, du weetst nich mea, waut du doa hast. Un du best veleicht no väaren jekomen, hast die Jebäda jefroacht, un ekj saj nich, daut du saust no väaren komen. Oba ekj saj, wan du daut feelen deist, un sajchst, du west mea anointing, un dit saul, ekj well no de aundre Sied River gonen, mie es daut donka, dee mie lachen doonen. Mie wudd een bät gonen, aus Elisha sajen deed. Wan du bloos west een feinet Läwen haben, een scheenet Läwen haben, bliew en dee Sied Jordan. Oba wan du reed best, om to sajen, mie es daut donka, wan Menschen äwa mie lachen, mie es daut donka, wan see mie utspotten, mie es daut donka, wan ekj irjentwaut opp dise Ieed doo, waut Menschen nich jlikjen doonen, soo lang aus ekj kaun dän Wellen von dän Voda doonen. Soo lang aus ekj kaun daut utläwen, dan well ekj die sajen, komm no väaren, ekj woa fa die Henj oppläajen un ekj woa die bäden fa die, daut du woascht berooft sennen, soo aus noch kjeenmol ea. Un ekj well die sajen, dan saust nich morjen trigjkomen un roaren, daut Menschen die nich jlikjen doonen. Daut es daut näakjste, waut em komen es. Oba dan go brow forwards. Un Gott woat die Dinja jäwen, wua du woascht groote Dinja kjennen doonen. Ekj well sajen, daut es bloos sea, sea, sea important, daut wie weeten doonen. Ekj jleich daut, waut wie tus emma wada sajen doonen. Schwoare Tieden bliewen nich, oba stoakje Menschen doonen. Schwoare Tieden bliewen nich, oba stoakje Menschen doonen. Wan die daut schwoa es, daut diene Kjinja derch schwoare Tieden gonen doonen, drei daut äwa diene Kjinja. Saj, schwoare Tieden bliewen nich, oba stoakje Kjinja doonen. Stoakje Generations doonen. Un daut es, wäa wie sent. Weetst waut, life es nich fair. Un daut Dinja, waut opp dise Ieed passieren, daut es nich rajcht. Wan opp eemol een Kjint, waut du een Kjint hast rajcht behaundelt, ooda hast aundasch behaundelt, Läwen es nich rajcht. Oba weetst du waut, wie kjennen doa waut von moaken, daut Gott sien Nomen kaun veharlicht woaren. Hab daut nich soo schwoa, daut daut nich rajcht es. Jleew waut Jesus jesajcht haft. Ekj dank die, Jesus, een Touch, dan sent see aun de aundre Sied. Un dee woaren met dän Mauntel verwoats gonen. Un dee woaren gonen un dee woaren stonen opp waut du jesajcht hast. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Vamos a servilletas brinjen un Pakje. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jesus, ekj dank die, vondoag woaren Menschen veendat woaren. Un dee woaren die opphäwen un dee woaren sajen: "Kjeen Dinkj woat jäajen mie komen. Kjeen Dinkj woat jäajen mie komen." Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus. West du dit hia enne Haunt fa mie? West du dit hoolen? Dankscheen. Es hia met. Em Nomen von Jesus, ekj saj, go un läw daut ut, waut Gott fa die haft. Un kjeene gates of hell woaren kjennen jäajen die komen. Waut emma de Flucht, waut emma jesproaken worden es äwa die, vondoag es et jebroaken em Nomen von Jesus. Go läw daut ut. West du hia soo dise reed moaken, de anointen aula no mie jäwen? In Jesus' name. Blessing. Un Säajen em Nomen von Jesus. Dit es prophetic. Un dit es prophetic. Oba dit es een Mauntel, waut de Herr die jäwen deed. Daut du kaust aules doonen derch Christus, dee mie stoakj moaken deed, dee die stoakj moaken deed. Dit es een Mauntel, waut du kaust opphäwen un sajen: "Jesus haft jesajcht, ekj kaun et doonen." Soo aus Elisha kunn trigjkomen, wan Menschen lachen deeden, kaun ekj uk trigjkomen un daut utläwen. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus, Säajen un Blessing äwa die. Du aus eene Mame, du kaust daut doonen. Du best stoakj un du kaust daut derchfieren em Nomen von Jesus. Jesäajent best du. Kjeen Fluch kaun jäajen die komen em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Ekj spräakj anointing un blessing äwa die. Un ekj bäd, daut dis Mauntel, waut du jäwen deist, woat äa nerwes mea trigj bie. In Jesus' name. Säajen äa. Thank you, Jesus. Ekj bäd Säajen un blessing äwa. Du best stoakj un du kaust daut derchfieren. Em Nomen von Jesus. Go läw daut ut. Thank you, Lord Jesus. Blessing, anointing äwa dise Famielje. Un dien Säajen, wan dien Säajen opp dee es, dan kaun nuscht nich jäajen dee gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Love you. Thank you, Jesus. Anointing, blessing äwa die. Wan Herr die jesäajent haft, dan kaun nuscht opp dise Welt die flieen. Dit Licht, waut en die bennen es, woat rutbrennen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Lord Jesus. Waut du hast aunjefongen, woascht du derchfieren. Ekj bäd Säajen un jeff äa Krauft. Un wan du irjentwaut hast en dien Läwen, waut du west haben, waut saul von die wajchjebroaken woaren, spräakj daut, wan du dit nämen deist, daut ekj disen Mauntel opphäwen doo. Un ekj woa jäajen jieda Diestanis un Krankheit, jieda Dinkj, waut jäajen miene Famielje kjemt, woa ekj bräakjen kjennen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut dis Mauntel woat die veendren. Ekj spräakj een blessing un Säajen äwa die. Un nuscht kaun jäajen die komen, em Nomen von Jesus. Fire all over this body in Jesus' name. Anoint her un jeff äa strength to gonen. In Jesus' name. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj Krauft un Säajen äwa die. Daut es aules mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Un du darfst nich oppheeren, sonda du kaust verwoats rannen em Nomen von Jesus. Hab nich Sind fa Angst. I mean, hab nich Angst fa Sind. Sind es defeated. Noda dienen Gott, dan woat Licht derch die Dach. Soo aus daut kjeena ea. Bless him. Thank you, Jesus. Ekj dank die, daut du am een Mauntel jejäft hast. Un daut du am säajnen deist un daut du am Krauft jäwen deist. Daut du am Krauft jäwen deist to gonen un daut jieda Wolf, jieda Leew, jieda Boa, waut diene Schop woat wellen jäajenkomen, daut du woascht Krauft haben, dee defeating in Jesus' name. Thank you, Lord. De Mauntel von David es opp die, em Nomen von Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj bäd, jeff am Krauft, een kloaret Denkjen, een sechret Läwen, daut hee woat fa die utläwen. Un hee woat gonen daut doonen, waut du am fa beroopen hast. Em Nomen von Jesus. Fire. In Jesus' name. Thank you, Lord, daut du Menschen mea wiesen deist un daut du sechre Menschen opp dise Ieed hast. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ekj bäd Säajen äwa äa. Un ekj bäd anointing äwa äa. Woo see väl jedreemt haft, daut es jekomen. Oba nich bloos daut. Doa sent goode Plons fa die ver. Du hast Läwen en die bennen. Un du kaust gonen. Diene Jebäda sent bat aum Himmel jekomen. Un de Herr haft dee jehieet. Dis Mauntel, waut du vondoag kjrichst, kaust du opphäwen un sajen, daut miene Kjinja rein aula woaren jerat woaren. Un diene Kjinja woaren no Jesus komen. Un dee woaren frie woaren. Fire. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Säajen äa, jeff äa Krauft to gonen. En de Tieden, wan see sikj feelt diesta, ekj bäd, woat een Licht oppgonen. Un een Switch woaren. Daut see kaun gonen. Nuscht nich es onmäajlich. In Jesus' name. Du hast een Mauntel jekjräajen äwa diene Kjinja. Un diene Kjinja woaren sea, sea, sea väl doonen opp dise Ieed noch. Em Nomen von Jesus. Spräakj daut nenn. No gates of hell woaren jäajen miene Kjinja sennen. Waut emma doa hinja es, waut miene Kjinja sellen em Fluch han, daut woat kjeenmol sennen. Ekj näm un saj, de Fluch haft Jesus betolt un ekj spräakj een Säajen äwa. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj spräakj anointing un Säajen äwa die. De Krauft, waut Gott die jejäft haft, woascht du groote Dinja doonen. Ekj spräakj blessing un Säajen äwa die. Ekj saj, dus ut de Hal hast du Dinja rutjeholt, wua de Diewel docht, dee haud die. Un de Diewel haud sikj daut nich äwajetalt. daut du woascht prow sennen. Oba Jesus sajcht, dit es noch mau de Aunfank fa dien Läwen. Ekj hab die anoint un ekj hab die een Mauntel jejäft, daut aules mäajlich es derch Christus, dee die stoakj moakt. Säajen äa em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut du äa hast een Mauntel jejäft, waut see kaun prow gonen un secha sennen. Woo, thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut dis Mauntel es reed, waut du kaust em Wota nenschlonen. Un de Jordan woat sikj opmoaken, wua du kaust derchgonen. Un nuscht kaun jäajen die hoolen. Nuscht. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Huh, ekj weet nich, wie haben. Aul dree Stekj oppjestalt, es daut mie too väl es. No, daut es nich, in Jesus' name. Ekj spräakj Anointing un Säajen äwa die. Ekj bäd, daut dis Mauntel, waut du jekjräajen hast, woascht du met prow gonen. Nuscht opp dise Ieed kaun die trigjhoolen toom gonen. Dise Generation es fa Jesus. Un wua emma de Diewel docht, du haudst dise Generation, daut haft sikj vondoag bewäsen, daut diene Puaten haben kjeene Power. Diene Puaten sent doljebroaken. Un waut emma doa hinja es, waut sikj jestolen haft. Soo aus daut sajcht en Spricha, de Diewel docht, du haudst see jestolen, oba daut sajcht, wan een Stäla jejräwen woat, dee woat säwenmol trigjtolen. Bloos daut du daut weeten deist. Diewel, bloos daut du daut weeten deist, dise Generation es anoint fa Gott. Un dee woat Revival woat opp dise Ieed noppkomen, wua du nuscht kaust jäajen doonen. Un wua emma du woascht proowen waut jäajen to doonen, bloos daut du daut weeten deist, daut woat soo sea trigjbrennen, daut nirjens woascht du mea successful sennen, Diewel. Wiels Jesus haft dise Generation anoint. And I'm proud to say daut ekj kaun miene Henj opplajen en dise Generation, daut dee daut woaren gonen läwen. Säajen äa em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus, daut see Läwen en sikj haft, waut see daut jleewen deit. Daut doa Hopninj es. Un ekj spräakj dis Mauntel, waut see jekjräajen haft, woat äa derchfieren. En de Tieden, wan see sikj feelt, see es em Mäa bennen, woat sikj daut opmoaken. Halleluja, woat derch äa Mul komen sinjen. Wan see sikj feelt, see es mank Wellen. Un Halleluja, woat see sinjen, wan see sikj feelt, doa es een groota Storm. Un jieda Storm woat sikj motten bäjen, soo daut du kaust läwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Un Diakon, du woascht, dee best, ekj sach daut du sust de 5000 Peso brinjen. Dee haft jefroacht un dee woat daut kjrieen em Nomen von Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut groote Dinja woaren passieren. Dis Mauntel, waut Gott die jejäft haft, kaust du gonen. Un du kaust stonen un du kaust secha sennen. Nuscht es onmäajlich em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Säajen am em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Lord. Säajen am. Thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du jedonen hast. Dank die, Jesus, du mie hast jewäsen, woo groot du best. Ekj spräakj äwa Peeta eene Anointing un Säajen, een Mauntel, waut bloos du kaust jäwen. Daut hee woat stonen un hee woat secha sennen, soo aus noch kjeenmol ea. Un ekj bäd, jieda Fluch, jieda Dinkj, waut sikj haft wult opp am saten, daut woat doahinja komen. Un daut woat defeated sennen. Un ekj spräakj een anointing un blessing äwa am. Daut hee woat proof sennen fa dise Tiet, wua hee läft. Ekj spräakj, siene Kjinja woaren anoint sennen. Un hee woat met dee toop sien gaunzet Läwen woaren see sikj eenich sennen. Un doa woat kjeen Onsäajen tweschen dee sennen. Ekj sach doa hinja de Hal, doa hinja de Puat. Doa haud de Fient jeplont, daut du jäajen diene Kjinja wurscht sellen gonen. Un vondoag es de Puat jebroaken. Un du un diene Kjinja woaren emma toop schaufen un jie woaren een Säajen sennen. Eena toom aundren. Em Nomen von Jesus. Thank you, Lord. Woo!